perfect. चलें, मैं I just make it quick and brief. जी Although presentation में भी इसके बारे में थोड़ा सा background है. तो so you know I've been around for almost 20 years. मैंने जो काम शुरू किया था वो शुरू किया था FMCG as an industry से. जहाँ पे मैंने initiate किया from the starting point of management trainee, then you know grew up to become a brand manager. This is back in 2002. So long way ago. Before that, I did like a long-term program at Novartis Pharma because I'm a pharmaceutical graduate with an MBA, but I completely shifted fields, you know, when I move forward. So from there, then fast forward to a couple of FMCGs for 9 years. So I stayed in FMCGs for almost 9 years. I grew from management trainee to general manager marketing to CMO in almost 12 years. Then I was part of the servicing agency called a multinational ad agency called JWT as a client servicing director for almost 4 years. That was my servicing experience purely. And after that, I've been in places like OLX.com.pk as the first country manager for Pakistan back in 2013. I was the head of digital business at Dawn Media Group, where I served 3 years and had their classifieds and digital business altogether in terms of sales and growth. I was a CMO, the group head of marketing at TPL. It's a group of 9 companies called TPL Corp. I was there for at least 3 years. And for the last couple of years, I've been in places like Multinet and an Estonian startup called Meet Frank. And currently, I'm a partner in a company called Mikhail's Labs. It's an Estonian-based Pakistani startup. We deal in technology and growth marketing specifically for the Nordic markets and also for high-end clients anywhere else. So that's a brief introduction. You know, apart from that, I do teaching. I've been teaching for 12 years. I've been a mentor at NIC Karachi, Islamabad. Now I'm happy to be part of Peshawar because it's my birth city. So I'm like a hybrid who was born in Peshawar as a Pathan but moved to Karachi and completely changed. So मुझे पश्तो नहीं आती, मैं पहले ही disclaimer दे दूं, but this is my birth city, so I'm very happy to be at NIC Peshawar. So that's about it. And then as we move along, we can just correlate experiences wherever needed. But thank you so much for बिल्कुल the opportunity. बिल्कुल जी. Once a Peshawari is always a Peshawari or a Pathan, so don't have to worry about that. With That's this, true. I'd like to start with Waqar, जो Pak MCQs के founder हैं. Waqar, if you could tell us about your startup, current status क्या है और अभी क्या कर रहे हो आगे, तो जैसे इनको quick बता दो आगे, फिर हम इसके बाद आगे भी लेके चलते सब startups. ठीक है सर. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम मोहम्मद वकार फटक है और मैं pakmcqs.com का फाउंडर हूँ. पाक इंस्टीट्यूट जो है वो एक जॉब प्रिपरेशन प्लेटफॉर्म है जो कि जॉब सीकर्स को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन क्विज़ेस वगैरह प्रोवाइड करता है फ्री ऑफ कॉस्ट. इसको मैंने 2015 में लॉन्च किया था और अभी जो करंटली तकरीबन हर महीने के 10 लाख हिट्स जो है यूज़र तकरीबन इसे विजिट करते हैं. तो अभी जो है करंटली हम इसकी बिजनेस मॉडल डेवलप कर रहे हैं ताकि आगे किन किन फील्ड में जाया जा सके. तो करंटली एनएससी में एनरोल है. ठीक है, थैंक यू वकार, थैंक यू. सलमान, आप अगर तासे सलमान फ्रॉम यूस्टेट, डॉक्टर सलमान. अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा सलमान नाम है जी और यूस्टेट बेसिकली एक स्मार्ट डिजिटल स्टेथोस्कोप है और ये आपने जिस तरह बताया कि स्पेसिफिकली इंडस्ट्री और लॉन्च या सॉफ्ट लॉन्च और इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से, तो इंडस्ट्री हेल्थ टेक की इंडस्ट्री है. तो स्मार्ट स्टेथोस्कोप का मतलब है कि एक इंटेलिजेंट स्टेथोस्कोप है जो कि हार्ट और चेस्ट साउंड्स की एआई इनेबल्ड डायग्नोसिस को जो है पॉसिबल करता है और ये टेली मेडिसिन इनेबल्ड भी है. इसका मतलब है कि आप जो है चेस्ट साउंड्स की रिकॉर्डिंग्स स्टोर कर दें एक कस्टम डेवलप्ड मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर और उसको फिर क्लाउड प्लेटफॉर्म पे भी उसको स्टोर वो आर्काइव कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं डॉक्टर्स की फीडबैक के लिए. और एआई का एल्गोरिदम भी उस पर आपको एक अपनी स्क्रीनिंग या डायग्नोस्टिक्स ऑब्जेक्टिव बेस्ड दे देता है. तो ये द डिवाइस MVP से एक लेवल ऊपर की मतलब अभी है. MVP इज़ ऑलरेडी डेवलप्ड. सॉफ्ट लॉन्च हम इस हवाले से कर चुके हैं कि हमने तकरीबन 10-15 डिवाइसेस मुख्तलिफ अस्पतालों में और क्लिनिक्स के अंदर डॉक्टरों को दी हुई हैं और वो उसको इस्तेमाल भी कर रहे हैं और थोड़ी बहुत उस पर जो फीडबैक आ रही है उससे हम इसको थोड़ा इन्हेंस भी कर रहे हैं. लेकिन वी बिलीव कि इसको मतलब उसकी जो केसिंग है हार्डवेयर की
वो फ़िलहाल हम 3D प्रिंट कर रहे हैं और वो मास मैन्युफैक्चरिंग उसकी हम नहीं कर सक रहे अभी तक, लेकिन 3D प्रिंटिंग को भी हम फिनिश ऐसे कर रहे हैं कि वो इट लुक्स लाइक ऑलमोस्ट फिनिश्ड प्रोडक्ट। और तो सॉफ्ट लॉन्च आप कह सकते हैं कि इसका हो गया है। और इन्वेस्टमेंट जो है मोस्टली हमने ग्रांट जो है ग्रांट्स पे थोड़ा बहुत इसकी डेवलपमेंट की है, और पर्सनल फंडिंग भी इसमें जो है वो लगा रहे हैं। ठीक ठीक है, वेरी गुड। ठीक है, इसके बाद ज़ारा ताजवर ला वुमन से अगर आप बता दें प्लीज। Assalamualaikum. I am Zara Tajir Educate. My startup name is Law Women, and Law Women is providing IT-enabled legal services for female survivors of human rights violation through an exclusive team of female lawyers. And we are in idea stage, and we have received a pre-seed grant of $5,000. Thank you. Very good. Thank you. Fatma Ijaz from Queen, if you could unmute yourself and tell us about your startup. So I'm Fatma Ijaz and I'm the founder of Queen. Queen is basically a handmade designer jewelry business. I have launched and I'm making sales, but I would really like to know how to take this, how to grow this business more, and online online business कैसे grow करना और वो सब कुछ. ठीक है, thank you very much. Thank you. Next, we'd have someone from Xeno Robotics. If you could say Roha or anyone who wants to unmute themselves from Xeno Robotics. Assalamu alaikum, sir. Walaikum salam. Ji. My name is Abdullah Arif and I'm the Chief Sales Officer of Xeno Robotics. Xeno Robotics is a tech startup currently working on autonomous drones and electric wheelchairs. And we have generated 3 million in revenue so far. And our main main channel of sales is OLX for now. But we are hoping to make it a bigger, and we are going to take it to the market by mass production. And that is going to happen inshallah by the end of this year. ठीक है, thank you. Arslan from Plantry, guys, I'm asking you guys to turn on your cameras because we want to have pictures of you on the page as well. So please, if you could turn on your cameras while you explain what you do. So Arslan from Plantry, please आप बताएं अपने startup का. I'm sorry, मेरा camera टूटा हुआ है. So sorry for ठीक है, that. ठीक. I'm from Plantry. So Plantry is about if you love gardening or plants, or do you love the idea of ownership of healthy plants in your home or at office? But like most of the people, you don't have time for your passion, or you don't know which plants need what. Plantry will take care of everything, and you keep loving plants because the world need more people like you. And Plantry is right now in market. We have a subscription-based model. We provide monthly subscription maintenance services of gardening and plants, as told earlier. And we have right now 5 plants, and we have employed 2 gardeners. Very nice. Thank you. Thank you so much. Mujib from Thrifter.pk, if you could please unmute yourself and tell us about your startup. Assalamu alaikum. I am Mujib. I am the co-founder of Thrifter.pk. We are an online marketplace for second items like watches, shoes, bags, and other stuff. We have our own online platform where we sell our own items, as well as other people can also post their items for sale. ठीक है, thank you. So next we'd like to have Mursaleen from Park Tax. If you could please unmute yourself और जल्दी से बताएं आपका startup क्या कहता है. Assalamu alaikum. This is Mursaleen. Basically, Park Tax is an online and digital tax advisory and tax preparation system. Basically, हम जो कर रहे हैं, हम tax जो है FBR को किस तरह जमा कराते हैं, एक हम आसान तरीके से वो हम एक present कर रहे हैं. Basically, हम tax filing कर रहे हैं to how to tax file in FBR. ठीक है. Next we'd like to have Ash Fitness. आप अगर जल्दी से बता दें आपका startup क्या करता है. Ash Fitness, please.
I think Ash Fitness and they're not available. So yeah, Akib, now we leave it up to you कि अब आप शुरू करें इसको कि किस तरह से आप करना कर सकते हैं किस how you want to take. So I have a presentation. I can जी जी just let me. I can just share my screen. जी जी. So I think you need to make me a host. Yeah, just a moment. मैं खुद भी देख लूँगी इसका एक second. Let me. आपको मैं खुद दे रहा हूँ. जी. जी आकिब, you're the host. If you could. अब आप कर सकते हैं. Let me. बिल्कुल कर सकता हूँ. You might have to add people in as well, because I made you the host. I'm not sure why I can't. Yeah, I can't let you share the screen this time. So, Don't yes. worry, I can just allow people as well. Don't worry. ठीक है, I'll thank take you it so as a much. classroom, man. You must be used to it now by now कि जितना आप classes Yeah, भी of ले रहे हो course. साथ online है. Yeah, ठीक है. it's been years. So first of all, thank you so much for this opportunity. I've been part of FI for the go-to-market strategy 2 years ago in Karachi. So I've been through that process and I understand, and that's why the question was that at what stage every startup is, so that we can address the requirements that they have. Because the good thing is that these startups are pretty amazing in the type of industries that they've selected. We have from kind of legal tech to business of beauty to kind of moving into servicing. So I think that's a very good thing. So what we'll try to do is kind of quickly go through a couple of things and touch upon with examples, so that we'll be able to understand what we're talking about. So largely the discussion it's going to be around the overall strategy, but easier ways to kind of address using a step-by-step approach to it. So rather than directly getting into questions, what I'll try to do is to kind of take you through some things, then we'll try to address those questions as well. So I've divided into 2 bits. One bit is that you're just going to go through a 5-step process, and during that process, I think there would be a lot of things that you guys would have interest in. So if anyone has a comment, question, they can, I think they can raise their hand or do something, and I can respond to them there and then. We'll also keep a short Q&A at the end, so that if you have anything left, we can talk about it then. So with the first things first. So a couple of questions that I received from my friends at NIC Peshawar was kind of very good questions. So I thought I'll kind of start talking about these questions and how are they important, and then we'll jump into the topic itself. So I think the bigger questions that everybody wants to answer by understanding go-to-market is that starting with questions like, how do you prioritize your go-to-market initiatives at the beginning of a business? So when you start up something, how do you prioritize what to do first, what to do second, what to do third, how to go about it, how you can make this process repeatable without disrupting your usual operations? How do you kind of look at different business models and can shift or pivot to kind of grow as needed? So for example, with Airlift is a great example of starting off with a different business model of making mass transit an opportunity, whereas with COVID happening, they had to kind of pivot into groceries and start up with something else or a drop shipping model. So it's how you kind of evaluate in the beginning, and you also kind of plan for your plan Bs. But how do you do that? And how do you create relevant marketing messages which resonates with your audience? In this case, it's always been a question that I heard from startup is the difference between B2B and B2C. So in either cases, the method can be the same always, but your outputs can be different based on your target customers and their personas. Then about customer acquisition channels, we will also talk about conversion rates, unit economics. How do you set those growth goals in the beginning? So it's very difficult and sometimes daunting for people to kind of come out with this, because
they set up goals which are just, you know, either ambiguous or too aggressive in the sense of unit economics. So how do you kind of correlate your goals with your overall you know, objective that you have for the business? How would your growth plan look like? What should it entail? What do you you know, what do you look into before making your growth plan? That is very important. And how do you leverage advisors and set and develop your growth goals and growth plans? So this is exactly what we're doing. This is the last question that we kind of like answering. This is leveraging the advisors to kind of help you to set up your growth goals. So what we'll try to do is now I'll just take you through 5 very important steps whenever you're uh, developing or whenever you're thinking about go-to-market planning. So there are 5-step approach that I kind of tell people to kind of start with, is to kind of focus on 5 different areas which are extremely important. Even if you have an idea which is, you know, which is at idea stage, or if you have an idea which is launched working for 6-7 years, but you still can always try and look at, you know, the process through the lens of these 5 steps. So I've divided them into different areas altogether. So the first kind of relate to core marketing and growth. How do you differentiate between them? What's the you know, how is it like to kind of differentiate between the 2 activities, or is there a difference between them two in the first place? Second is your existing ops optimization. So businesses which are up and running or startups which are starting off, they already have a predefined ops method that they use to kind of run the business. Maybe it's time to kind of have a relook under an eye of, you know, kind of like a smarter eye of data, and kind of have a relook and understand, is there any opportunity to kind of optimize your operations anywhere? The third thing is that once you kind of look at your current operations, you can always devise and you can always come up with a growth um, pilot plans. We do this all the time for markets, you know, kind of new startups which are trying to, you know, kind of grow out of individual markets. And the first thing is to kind of understand and align a pilot. How do you align it? How do you make it? What do you keep in it? How do you measure it? And all of this is very important, because this pilot is always going to grow into a like a larger repeatable campaign if the result is what you were thinking it should give. um, a very important topic is funnel conversion rates, or the or just largely put, like the customer journey. How does the customer come onto your website? Where does the customer come from? You know, how many stay, how many leave, how many come back, how many, if the ones that stay, how long do they stay, and you know, and how do they really interact with the overall experience? And apart from that, if you're in e-commerce, then it's about, you know, their purchase funnels, and you know, kind of looking into how do they purchase. If you are into B2B, then it's all about the, you know, the lead funnel, where you kind of look at you know, marketing qualified leads, sales qualified leads, you look at other stuff. So, but the fact is that you should always have an eye for the funnel. Always, whenever you talk about your experience, this is one of the key things that people should look into, is always creating those funnels to kind of follow through. The 5th step is kind of focus on overall marketing assessment, is because half of the time there are a lot of things I'm sure that every startup does, but the problem kind of lies in the details, where they are not assessing it or measuring it effectively in that sense. So ideally, whatever you're doing in your funnel, and if you're following a process in which you're reading the analytics weekly, daily, and you are making calls based on that data, then you really need to convert all of that information into funnels to kind of understand what are you really looking for, and then assess all of that situation using tools, analytics, cross validation through platforms, to understand exactly, you know, where you stand. And then you can just repeat the entire process. You can always relook at, you know, what you're doing. So about the first step is kind of understanding the difference between core marketing and core growth. So whenever you start off, so whenever anyone is making their go-to-market plan, the first step is to understand that what does core marketing in the modern world means. And out of these kind of, you know, schemes or kind of themes,
what are those that you as a startup has achieved so far? So the good point about this slide is that you can just look at the left list, which says core marketing. We'll talk about them. And then you can just in your mind or kind of just checklist this, that do you have these things that we're talking about? So starting with the consumer insight mining. So every idea, like, needs to start with an insight, an insight which is clear, which is easier to explain to someone. So if I ask someone, hey, what was that insight that made you start this business? You'll have a story to tell. And that story needs to be validated in some form or shape, that you heard it through a customer during a conversation. That's valid enough reason. But then again, this thought needs to be validated enough so that you have enough people saying it for you to kind of start off the first step. So it's always important that the core of the insight is that you know the insight and you also know how you got to it. So if you got to it through a couple of use cases, mention them, think about them, and talk to more people like them, and continue to do that, because your product will always evolve. And for example, for Park MCQs, they started off in 2016. The product might have evolved a lot from where they started off. The insight would have been simpler, but now the insight have been added up with a lot of other things. Secondly, is what you look at is, do you have a brand story? Do you have a reason to kind of explain this? If somebody, if you're explaining to an investor or, the public at large, what's your brand story? What's your visual storytelling like? Have you ever thought about the colors, the brand colors, the logo, all of these things? Did you ever thought about the sound that your brand might have? Have you ever thought of an introduction story that, if you were to tell people, why I started, what am I doing, is going to be a good start. The story can be in any format. It can be a blog, it can be a post, it can be an article, and it can be a presentation as well. But, something has to be there to kind of set up your baseline so that you can go to market. Because a lot of time, people spend a lot of time in the left-hand side, sorry, on my screen, left-hand on core marketing, then spending a lot of time in core growth. Because if you're trying to fix the basics first, then it's going to take you some time. It's all right. You can spend that time to kind of fix it and then move towards core growth, or either you can just pick and choose and do a mix. For example, social listening and engagement, like, when people have Facebook pages, LinkedIn pages, everything, but they don't really listen. So, having a page is great, having a content calendar, everyone in the world has one. But what is it doing? If you don't know, then there's no point of having that page in the first place, right? So whenever you have a social listening or a social engagement platform, understand that platform, educate your customers, and provide support on those platforms. This is what core marketing kind of focuses on. Brand awareness and word of mouth. So, PR, brand awareness campaigns, brand kits and guidelines, public relations. If people come to you and say, hey, we have an article to do on you, do you have like a write-up that I can use? So you should always have it handy. For public relations, always about your team, always about your founders. Everything should be handy so that you can address it. Pricing and channel management. How do you sell, where do you sell, and how much you sell it for? But when we talk about a go-to-market plan, a go-to-market plan can have a mix of both of these. But if you have the one things on the left-hand side as basic structures already, then it's time to kind of move into kind of developing other things, which are like things like in core growth. So you kind of realign your businesses. I'm sure maybe a lot of you have already done the canvas exercise. It's called a lean canvas. It's a template on which you kind of develop your business outlines and work on it. But the idea of this is primarily is to just look at your business model, is to look at who are you, who is your customer, how much you sell it for, and what are the channels that you use to sell it for from, so that you ideally know how the business model is. Then you kind of look into mapping opportunities of growth. Every company has revenue objectives, and then they have key results that they can measure it by. So for example, for someone like Thrifter, for example, might have analysis based on the model of advertising, and the number of page views are kind of those things that currently relying on a sales model in which you sell impressions. But maybe sometimes when you think about like a publisher, you might come up with an idea that why not
I do, why don't I collaborate with companies to do special events? Why don't I collaborate with companies to kind of come up with new products, like, do a hybrid of offline and online model, set up a Sunday bazaar and also do it online. So this is the kind of exercise where you kind of growth map. This is the kind of exercise where you kind of look at your objectives. It's highly advisable to kind of use a lot of analytics. I'm sure startups who set up their analytics in the beginning and kind of understand it in the beginning are very smooth sailors in the future, because if you don't know when to set it up, your final analytics, it's always going to be a problem doing it later, because you're going to miss out on a lot of time and customer interaction that might have added to your learnings, but because you hadn't set up, so it was difficult for you to kind of assess and look back. So I advise people to kind of set this up too. You should always look at your CRMs and your workflows, like, how do you communicate, how do you talk to people, and what are those triggers that you use in your customer journey to kind of trigger automation, or do testing, or use chatbots, or use growth integration. So these are all the things that primarily helps you, that if you're going into planning a go-to-market plan for an X market or for the existing market, what you really need to have in step one is the understanding of both of these, in terms of what do you have right now, what do you need more. Because once you start going to market, like once you start moving on a timeline where you have to kind of get to that market with an MVP, or even with a full scale product, or have a product scale up plan, in either case, every founder, every entrepreneur needs to have an understanding of what's covered and what is left. This is always helpful to have most of these set up in the beginning when you start up. So at this stage, the important thing is that this is the time that you can kind of reflect and think about it for 2 minutes, and ask anything if you think that you're missing in this, or if there's anything that you don't know, or anything that you want to find out more. I'll just repeat it once again. The reason of showing the step one as identification of the type of activities that you could do between core marketing and core growth. And before going to market, it is important to kind of have a checklist of what do you have already and what do you need when you venture on your journey. So any questions based on your startups, anything. So it doesn't have to be like really like about this. Maybe it can be a comment, like, say, hey, I do this, but maybe you can help me understand this. So yeah, let's have 2 minutes of silence maybe, or let's do like the teach. Marketing automation के बारे में जरा clear नहीं हुआ. So marketing automation, basically the idea is कि देखें होता क्या है कि जब आप initially बहुत सारे काम, हम आज से अगर 7 साल 8 साल पहले देखें तो बहुत सारे काम काफी manual थे, especially when it comes down to trigger and automation of a process. So मैं एक example देता हूँ आपको एक company का. So for example, एक company है, a company called Wawa Cars. It's a company which is basically working in the auto industry. They kind of buy used cars, or car first for that matter. So अब ये कंपनीज में होता क्या है कि अगर आप आजकल की ऑटोमेशन के हवाले से देखें, तो फ्रॉम द टाइम एक कस्टमर लैंड करता है, एक कस्टमर एक फॉर्म भरता है, उसको एक ईमेल और एक एसएमएस आ जाता है. एक स्टेप हो गया. सेकंड स्टेप ये हो गया कि अगर वो आपकी वेबसाइट पे कॉन्टेक्ट अस फॉर्म में गया और उसने वहां से एग्जिट करने की कोशिश की, तो वहां पे उसको एक पॉपअप आ गया जिसने दोबारा कोशिश की कि ये लीड पे कुछ इन्फॉर्मेशन छोड़ दे. अगर वो उससे भी कन्विंस नहीं हुआ, तो जहां पे आपका फॉर्म है और जो आपका प्रोसेस है साइनअप का, आप साइनअप के अंदर भी ऑटोमेशंस बिल्ड कर सकते हैं कि अगर वो 3 फील्ड भर के चला जाए तो क्या करूं, अगर वो 1 फील्ड भर के चला जाए तो क्या करूं, अगर वो तो आप करते क्या ऑटोमेशन के हवाले से कि यू थिंक अबाउट ऑल द थिंग्स दैट करंटली ह्यूमंस डू, एंड उन चीजों को आप किस तरह से ऑटोमेट. फॉर एग्जांपल चैटबॉट्स, ये आसान एग्जांपल है. सो बहुत सारी कंपनीज में क्या होता है कि एक्चुअली एजेंट्स बैठे हुए होते हैं और वो लाइव चैट कर रहे होते हैं. बट ऑटोमेशन का रूल ये है कि आपका बॉट ऐसा हो कि एक तो वो हर डिफरेंट पेज पे डिफरेंट ट्रिगर हो, और डिफरेंट पेज पे डिफरेंट तरीके के सवाल पूछे. सो अगर वो आपके अबाउट अस या होम पेज पे है, तो वो आपसे पूछे कि व्हाट आर यू लुकिंग फॉर, बिकॉज यू नॉट श्योर कि वो कहाँ जा रहा है एनालिटिक्स को देखते हुए.
बट अगर वो प्राइसिंग पे आ गया तो आप डायरेक्ट पूछ सकते हैं कि डू यू हैव अ क्वेश्चन अबाउट प्राइसिंग, कैन आई हेल्प यू, और वो डिसीजन ट्री आप पूरा पहले से बना के बॉट में फीड कर सकते हैं कि अगर बंदा यस कहे तो क्या होगा, नो कहे तो क्या होगा। सो ऑटोमेशन का मतलब ये है कि ऑल ऑफ द प्रोसेसेस जहाँ पे आपको लगता है कि ये काम मैं किसी तरीके से बगैर ह्यूमन एफर्ट के कर सकता हूँ, ऑल ऑफ दोज थिंग्स, इवन फ्रॉम ईमेल मार्केटिंग फॉर एग्जांपल, जब आप ईमेल मार्केटिंग करते हैं आप एक ईमेल को स्केड्यूल कर सकते हैं फॉर एग्जांपल 10 दिन आगे, 20 दिन आगे, 30 दिन आगे, और आप उसको ट्रिगर बेस भी कर सकते हैं कि यार 4 तारीख को ये ईमेल निकल जाया करे इन कस्टमर्स को। So there's a lot of automation that you can do pre-hand before even getting into doing it yourself. अब इन तमाम चीज़ों की automation available है, so I advise people to kind of look into tools available. There's a lot of tools and there's a tool for everything. So look around and get something, and anything which you think is taking your time, find a tool that can automate it. Thank you, sir. Dr. Saman, you also had something to ask. If you'd want, तो आप अपने को unmute करके पूछ सकते हैं. जी, basically, thank you very much, Akib Saab. In relation to the soft launch that I talked about a little earlier, where we mentioned that an MVP, as we call it in this terminology, business terminology, has been put in to work in a few hospitals, that is around 8-9 hospitals and clinics. The finishing that we've done is such that some people believe that this could be the time to launch, but it is not industrial manufacturing. So what do you suggest that how can we go about this soft launch, and what are the recommendations based on your experience for us? So I think आपका business is very interesting. It's something that I worked with slightly with some smart health devices earlier, but what I kind of realized is that in your business model, the first thing is that you need to have a very well defined customer persona. So I kind of advise people that when you have an overlap between is your business B2B or is your business B2C, that would make a slight difference on your approach of going to market or going to scale or going to launch. Or it can also be either or, because I feel things like these also have like a scope in the B2C markets, because the customer is getting smarter products. Things cannot be more complicated than a mobile phone, but people still buy it because it kind of automates their life. So I do feel that there's a scope of as well B2C, but of course in the initial time, it needs to be kind of starting from something which is B2B focused. And I think at this stage where you already have grants, I think it would make more sense to kind of partner up with couple of institutions where you can kind of pursue your MVP +1 model for at least 3 months to kind of get enough data of use case or uses to kind of help you. One question here. So is there any app that, is associated with your device? How do they see their data? Okay, just a little pointer on this, and then I can just continue to answer it. Yes, so basically the device comes with a custom developed smartphone application. Android is developed, and for iOS it will be ready within the next couple of weeks, inshallah. So yes, so it pairs with the device. The app is capable of recording patient credentials, and then heart sounds and chest sounds organized properly within the app and memory, where you can listen to them again with proper labels. And then on back end, all these this patient information and the sounds could be uploaded in an organized way in a cloud platform, where the AI model is called and a decision is made on the normality or abnormality of the sounds. So yes, there is a lot of Very software developed with the device. Very good. So in terms of one sure. quick thing is that the app, the software is basically definitely we are flexible in terms of we can in the form of B2B route, we can
partner with organizations, telemedicine provider or other hospitals, so that we can integrate the software within their existing systems, so that they don't use our standalone system, but rather they use their own system, and we give them links to our APIs that they can integrate into their own existing digital system. Very good. Very good. So I think a clear win, I think, in terms of the understanding what I got is that this is your go-to is primarily organizations where you can partner up. I think the most important thing would be in terms of, if you do have a pool of power users, or how do you kind of add up into your customer insight mining while you go along? Because I'm sure there has to be like a feedback loop to kind of complete with the people that are using your product. Need to have like a feedback loop to come back to you. So for example, if you give it to an X hospital and you give it to like 5 people, for example, and they use it, so I think it's very important to kind of like, continue to complete that loop of feedback so that the product can be improvised over time. And this gives you an opportunity to kind of, create or kind of rotate around a minimum threshold of products that you can do or invest at this time, but have like a power user pool of at least 25 to 50 people to kind of who can use your product and can give you real-time feedback. And that can help you kind of, improve delivery style, improve the overall software, kind of integrate anything that you might have missed out. So this is your insight mining pool that you should always have. Apart from that, I do feel that, it's a unique proposition. I don't know what in terms of marketing have you done so far, but I think there is a room for something that can kind of like, take the story outside and kind of communicate with a larger audience in terms of like, how it is and how it works. And that can be kind of covered through, a website or a couple of social media pages, or consistent, kind of, what would I say, like organic content in terms of like use cases, in terms of people recommending it, in terms of people saying, or kind of talking about the preciseness of the product and how do they really come across data and how it can help. So I think at this stage, in the early days, I think you can spend time in terms of setting up a lot of things, which is your, in long term, if you think mid to long term, you will have to develop like a website which can create a lead form, a lead funnel, like, people who are interested. Then I'm sure there would be something to do with a live demo that you might need to set up, where you can give people live demos and book live demos as well. They can also be like a get to know call, where you can kind of open up and let the audience come in contact with you and kind of conduct large scale calls where you can talk about it. So I think a couple of these tips would help you at this stage in terms of automation. That goes without saying, you're already in the business of software, so you would understand the importance of chatbots on your website, or even Facebook Messenger. So automate those flows, power them up for B2B lead gen, and have a very smart CRM, which can really help you to kind of create funnels in terms of your customer stage. So I think this is very important. A lot of time we focus on the business, but what we don't understand is that once you're going to be scaling or kind of going after leads, because that's how the business is going to be powered. So at this stage, it is highly important to kind of create it in the beginning. How many leads do you need? How many will get the demo? How many from the demo will get into pricing? How many from pricing would get into actual purchase? And how much funnel do you need, and how do you get them? What is the cost of that lead? All of this plays a very important role. For a startup stage, it is highly important to kind of focus on organic channels. So that's why I said, collaborate with doctors, collaborate with people to co-create content, like set up an interview session, do it weekly, do free stuff, like, so focus on stuff like organic, great doctors from Peshawar or anywhere, wherever your startup has started. You kind of get those people in and you do shows with them, like, talk to them. Don't talk to them about the product, but talk to them about the problems that the product might help to solve, which is the ultimate problem of people not being able to understand how it sounds, but a smart device can help them to kind of have a record for all of their, how many times have they been tested and how much, what's their status. So I think this is the opportunity where you kind of like, talk about more organic stuff, set up everything. And I would say demo is the keyword, I think, for you. Demo and lead gen is what you should focus on in the beginning. Outlook, of course, matters. So I haven't seen the logos or anything,
but I would just advise, like, from a marketing guy, like, just make something which you don't have to take any name of it. People will understand what it is. So it can just be a stethoscope. So or a picture of a stethoscope. So you don't really have to do like a lot of brain waves over there. Just spend enough time that the language of your customers is, how do they call it? What do they call it? Do they call it steth? Do they call it stethoscope? Whatever they call it. Find a good name. Use this pool of 15 doctors that you have to come up with a nice name, and maybe a branding style, and take that forward. This is very valuable feedback. Thank you very much, Akib. A quick question in relation to what you mentioned in terms of the pool that you wanted us to make of 25, 50 people, and the feedback loop you talked about. So, engaging with them, should we be focusing on selling the device to these 25, 50 people, or just giving them away for No. So months? So I think it is like giving the device. It is the easiest investment that you can do, is to let people use it, and find the people which can add value in your feedback loop. Like, find those tough ones, find those tough customers, find those people who don't use products just like that, find the difficult ones, and try to charm them with the fact that there's no price, there's nothing. We just want you as one of our experts who can help us build this. And we're just going to have a couple of feedback sessions. You continue to use it. You'll have free support all the time. This will help you a lot to kind of understand, because you can test anything on these guys. That, if you have a 25 pool of people using your product for free, this is free consumer research. So you can go back to them every time, a week after, and say, hey, if you were to choose between type of logos, what would it be? What is the color that you guys more admire when you think about stethoscopes, or kind of measurements that you do? So the fact is that they would only do this with you if they have a free bill to do it. So you give them that chance, and ask for help to kind of help you to kind of do consumer research out of these 25 people. And that would really, really help you to kind of design, develop, work on your MVP +2, or finally inshallah your commercial product with the help of these guys. Just to add clarity, so that means like gifting them the device, right? Not just for a month or two, Yes, but yes. Gifting them Yes. forever. Yes. But Okay. yeah, but with the advice of the fact that that in return of this product, what do you need is very important as well. So while you give them a gift, you tell them that, hey, this is a gift, but what we really want is people like yourself to test it in real time, so that we can learn from it, and we can ask for a couple of questions while we move along the way. So they're your power users. Think of them as power users, rather than who would outrun your product for you. And if they can, that would be awesome, because before the commercial launches, if they really break your product, I think it would be a blessing in disguise, because you'll know now than actually knowing when you scale. So it's better to just gift them it. And sorry, it can be any number. So it doesn't have to be 25, 50, but depending on how much market do you want to address after 3 months or 6 months, or which city are you addressing in, based on that city's population, make a wise judgment of, how much would be enough, like, to get that ball rolling. I think if you have 15, and if you have this understanding that you can ask them questions and get feedback loop already, with a proper questionnaire that you should have a place that you can always have, like a repeatable questionnaire that they can always fill after every week, and that can help you to build the product. So if you're at 15, I think 15 is good enough to kind of pursue testing with them. Thank you very much. This is very, very insightful. Thank you. You're most welcome. So this takes us to the second step. The second step is looking at what you do currently. So while I was responding to Salman, I kind of was thinking about this topic. So this is what, Salman, you can also look at, and everyone else can also look at, is to look at your current ops, is to kind of just have a look of if there's anything that you've missed out while you were planning.
So for example, I always ask people that always relook at the market problem and the validation that you have. So it's always kind of good to kind of look at your value matrix, where you fit in the entire industry. Every industry has a matrix. So for example, if you look at devices, or if you look at services, you can always create a value matrix out of it, that the competition that you're kind of dealing with, where do they lie in that value matrix, and where are you? uh, how did you validated that problem in the first place? It's always good to kind of reflect back and think about it, that was it enough? Did I missed out something? Did I needed something more? Or do I need more research before I jump into it? So it's all very, very important to kind of have that endpoint. Customer identification and personas, this is also something that people might take seriously, when they kind of like in a program or something, but I've seen people kind of missing this completely. Sometimes is to develop a buyer persona, like always work on your buyer persona, make a story, like give it a name, like give a, hey, Akib is a middle-aged man, lives in Karachi, struggles with choosing the right insurance. He's frustrated with all these percentages and the value and the benefits. He wants a simpler solution which can help him to choose the best things for his family's coverage. So this is like explaining a persona. Akib loves to watch films. He's a Netflix junkie. He reads books. He is an ardent traveler. So what basically I'm doing is basically just personifying a character, and this is very important for any business to kind of have these hypothetical personas, because these personas will always help you to develop very, very focused marketing messaging. Otherwise, which if you do the regular target audience method, which is, if you say KLI 24 to 55, lives in areas like KDA Scheme 1 and XYZ, and drive this car and have 2 TVs at home. That is not really talking about the pain point, the frustration, the problem, the outcomes that the person is looking for. It's not really identifying any of that. It's not talking about the pain points. It's not talking about the frustration. It's not talking about what does the persona wants actually. So it's always kind of look back and kind of, work on the personas. If you don't have them, make them. There are a lot of templates available. Choose a simple one and develop a persona that can eventually become like a story of a person. That's the outcome you want. You want an outcome like saying, like the way I just told you a story. That was a hypothetical person that I've created. It's also very, very important to kind of look at your CX process, the overall customer experience. How does the customer engages with you? How does your first page sound like? How does it look? What do you have as options? What is the customer looking for? How long he stays? Where, from where to where the customer can jump? What is the ideal journey that you have created? And the journey that you've created, is there any funnel for it? Or have you ever thought about it that total visitors will come? Out of total visitors, some visitors will sign up, some will drop. Then the ones who sign up would validate their email, some of them would not. The ones who validate their email get their final accounts. The ones who get their final accounts, then they need to set up their passwords. How many do set up passwords? How many don't set up passwords? So it's a long funnel that you're going to have to think about always before jumping into your go-to market, because this is what you need to scale. So if you don't know it today, what your funnel looks like, I think the first most important thing to do would be to kind of look back and look at that funnel right away and see that if you have missed out any step, or is there a step that you should have taken, but you didn't do that because you never thought of it as a funnel. You always thought of it as a process. This kind of the persona aligns with the journey aligns with the marketing strategy, because the persona and the stage of advertising, or the stage that the customer is in the funnel, can define a very focused marketing strategy for you. So you can choose, for example, acquisition. So for example, for Park MCQs, you start off with a customer coming in, and, you can just call him a visitor at the first stage. That's a visitor. But what do you want to do with that visitor? You want that visitor to fill in, to sign up, right? Or to know more, or to a specific landing page of contact us. So either or, as an objective or as a goal, you will set up on your website, and you want that person to click that sign up button, but that's just one step, right? But
once he's on the sign up page, has he signed up? Was he supported with my marketing messages on that page where you exactly know what the person might be thinking? Okay, hey, now I'm at a sign up page and it's long. So maybe you can start with saying, we know it's a little long and boring, but it would help us to kind of have a to have things customized for your taste, or maybe it's a 4-step process. We know it's long and boring. Maybe you can help. Maybe you don't want to talk to them and you just want to put up 4 benefits of signing up by saying, when you land on the sign up page, you see 4 benefits, 1, 2, 3, 4, and you just want people to look at that, or you just want to offer discounts and you say, whoever signs up now gets a discount. So a lot of these things will change the outcome. It's a lot of psychology. So a lot of these different techniques will have a different conversion rate from that step onward. So, but a persona will always help you. The stage will always help you. The intent will always help you. And the stage of the journey position will always help you to kind of have a message which is suitable for that time. Like, everyone on their phones nowadays would get those, if people have iPhones, Siri would suggest things based on our behavior now. It's just a trigger that Siri has understood. And that when that trigger is, initiated a couple of times, the AI learns us and have a funneled message telling me at the night that it's time to turn on Netflix and, connect to that particular Chromecast that you always do. So, but it's a trigger based on my journey that, Netflix understands and messages me. Whenever they try my card at the end of the month, 3 days before, they know they have to attempt the credit card once. And if it works, they say, hey, we've just updated your, subscription. If it doesn't work, they send you, hey, there's something wrong with your card, because that's the automated trigger that they set up in the journey. So that's very important. Again, sales is something that people kind of, so marketing and sales is like either or focus for people, which is very strange. So nowadays people say, hey, I want to focus on sales, and somebody says, hey, I want to focus on marketing. I feel it's a very gray area now. So it's like marketing is sales, sales is marketing. So everything is mingled up now. It's not like the old school 20 years ago that a sales team could only do certain things and a marketing team could only do certain things. Today, all the funnels are made by marketeers who are responsible for revenues. Maybe earlier days they were responsible for revenues, but they were also responsible for the entire P&L. But now a country sales manager can also be responsible for marketing as well as sales. But the fact is that they are 2 different domains, and you need to have an understanding of both. So, if you're looking at your marketing and comms, you're focusing on language, type, color, font, placement, marketing campaigns, learning journey. But when you're talking about sales, you're thinking about funnels, you're thinking about conversions, you're thinking about effective conversion, you're thinking about required tools to sell, you're thinking about landmark methods to kind of change the way you sell a thing. Like, for example, for Park MCQs, or for for the stethoscope of Salman, or for Queen, or for for example, for any of these startups, what do you need? You do need like a comm plan, you need like a marketing plan, you need a sales plan, and you need to have all of this understanding before you jump into your planning. Positioning is also very, very important. That how do you position your product in the market in terms of sales enablement, or also in terms of marketing messaging, your sales narrative and outline. Because a lot of times you'll always have 2 types of segment. One would be B2B and a B2C or a B2G. It can be anything, but it's mostly nowadays more than one model that people apply. But whatever your model is, you need to have a narrative and a position and certain outlines already, which will help you to kind of plan it further when you kind of get into it. Apart from that, what we also would look into is to always understand that whenever you're doing planning, one of the things is that I also do a course on agile marketing, where I borrowed this from, is to kind of always look at things in a pilot mindset, is because experimentation and A/B testing, experimentation, research, everything helps you. So whenever you're using them, don't use them independent of the business. Use them as pilots. So you can always use that learning to funnel back into your system. So for example, like the way we were talking about fixing ops in the last slide, you can actually kind of, once you look at all that problem and you have evaluated that, what do you actually need? And for example,
any of these things that you found out that, hey, I didn't had a buyer's journey, hey, I didn't had a funnel, oh wow, I need to create a value matrix, I need to see how my competitor is doing and what am I doing, and I need to look at my personas. Once you're done with this, then apply it as a pilot. So you don't have to jump into commercialization completely. You jump into create a phase of calling it a pilot. So maybe you found maybe you found a new persona, and now based on that persona and a new customer, get into a pilot phase, evaluate the objectives for that pilot phase. That, hey, my persona was that, I was selling to, for example, I was selling to students directly, for my MCQs or for my EdTech site. And now I think it's time to create a new persona of that teacher, who's a young age teacher, is a modern kid, wants to teach, doesn't want to write on boards and use these old school methods. They want to use like a modern way to kind of connect with students. They want to have like Noon Academy, for example, have a modern way to connect to them, let them find their own student, let them find their own students and teachers. And now I'm going to make a campaign on teachers. Now this is a new persona, but before you apply that new persona across your company or create focused messaging or create marketing campaigns around it, it's always smart to kind of get into a 1 to 3 months growth plan where you kind of like, put everything in motion, run it, understand it, have methods of measuring effectiveness before you even start the pilot, set up that phase, go through it and review it in 5 to 7 days or 7 to 10 days, how much time it takes. Review it, change it, once you find the right balance. And it might not happen for the one time, it might happen, it might be happening in a couple of steps. So you do it once, you find some results, but you see, hey, I can improve on messaging, hey, I can also improve on this, because there's so much to change and play with. So you do something else and you try the pilot again, till the time you exactly get down to the economics of it, that, hey, I spend $1 and I sell a $7 subscription. So this is working, this is good. My cost of acquisition, or my CSC as you call it, we'll talk about a couple of metrics at the end. So for example, cost of acquisition is this, so it's good, I can scale. And then if you're going to an investor at that stage, and if you know your economics, that how much of your single unit of work is worth by constant testing, and you've come down to a more close and accurate persona of your customer, along with how much money does it take to acquire one, is going to be simple mathematics for any investor to say, hey, so you spend $1 to get one customer. What if I give you $25,000? Would you get me 25,000 users? Because it's simple economics, but you cannot make that claim unless or until you've done a couple of pilots to get down to finding out an ideal CAC. Or if you have an app, then a CPD, a cost per download. If you have, CPI, cost per install. And maybe if you have an online website where you spend for B2B lead gen, you should know your cost per lead. If you're spending money on, SEM and SEO, you should know your cost per keyword, or, your cost per click, because that's the objective you want to kind of like, optimize in the future. So a running growth experiment before commercialization is very, very important. So whatever you do, and even in businesses, people find very dry, like, a lot of times, I do make this joke with my friends at NIC, and I always tell them that I hope that everyone is watching their own LinkedIn and Facebook analytics, because wherever I meet them, I kind of joke with them that, it's always important to kind of look at that engagement, is because, this is what true difference, making a difference is. Because if you just analyze it, you'll find so many things. Anyone who's running a page right now on Facebook or any other platform can just look back at last 7 days and can find so many opportunities to kind of create pilots for and try something new. If you know what last post you did had the most views, it's a plus. If you know which day you got the most traffic in the last 3 months and what happened that day, can that be replicated? That should be your job, to kind of find that balance, find that understanding. But you can only find it once you kind of run it a couple of times in terms of these pilots. Then one of the most important topics of go to market is
is funnel conversion rates or funnels in general, marketing funnels. Just to kind of set up the premise, a marketing funnel maps your company's marketing activities at each stage to the customer journey. The goal is to create a system which is measurable at every level of the journey. So this is one of the most important concepts that everyone should be aligned with whenever you're developing anything. It's called the funnel method. Start from something called top of the funnel, middle of the funnel, ends on bottom of the funnel. Every stage has a different objective, and whenever you're making your marketing plan, your go-to-market plans, you can always use this as a template to kind of have everything aligned. If you have your customer journey already written down somewhere and you have it already, like for example, I know that I want customers to come from Facebook to my landing page. Once they come to my landing page, I want them to fill a lead form. Once they fill a lead form, I send them a thank you email, and I send them a message on their mobile phone, and I say thank you for signing up, and then I send them weekly emails about my product, about my service, and I see how many of them and send them offers and how many of them clicks and come back to my website and avail that offer or buy that product. So if you already have a funnel, if you don't have a funnel, use this learning to create one. Top of the funnel are all those activities which helps you create awareness. So anything, I would say anything. So for example, what I'm doing right now is it can be top of funnel for the things that I do. So basically this is creating awareness for a specific company. For example, I work at Mikhail's lab. So, all this information that I say here can convert into my top of funnel awareness, which is very, very helpful. So for the long-term business. So all those activities which you do for awareness are part of top of the funnel. There can be a lot of things that you do for awareness, from social media posts and ads, email marketing, videos, promotional videos, press release, TV ad, radio ad, whatever. Anything that has a clear objective of creating awareness. This is the step where you kind of make your audience aware of the problem that you're trying to solve. So the top of the funnel is like, Arial Dhoe type of understanding. So the problem is stains, and this is Surf Excel. It solved the problem, right? This is creating awareness for people that Surf Excel can help you clean stains. And if you have a stain problem, you buy Surf Excel. So that's the step where the company or a brand is trying to build that awareness in everyone's mind by creating communication which addresses the simple thing of what the problem is, how your company can help, right? So this is all your top of the funnel. This involves everything. You can measure any one of these things. So how do you make it measurable? That when you look at your top of the funnel and you do specific activities which might be organic in nature or might be paid in nature, but the objective is that you either spend money or you don't spend money, but you're doing something. So if you have a social media page and you post something, you can always look back at how many people saw it, how many people liked it, how many people shared it, how many people commented. And this is your baseline top of the funnel. So for example, you say, hey, every month I'll give 500 people like my page. I will call it top of the funnel. I will ask you, do you spend money to get those 500 people? You might say yes, or you might say no. If you say yes, I will ask you, how much does it cost you to get that one like, and in terms of value that you spend in terms of money on your page, does that convert into effective conversion? Do those people who sign up or like your page eventually end up purchasing your product or not? So you can tell me, no, I don't know. Maybe I do know, maybe I don't know. But you can always find out. You can always find out. For example, if you send an email to 500 people and only 200 clicks, so you know exactly that only 200 clicked out of 500. The people who clicked came on the page. A lot of people just bounced. A lot of people, a couple of people stayed. They filled up the form. So I sent 500 email and only 5 responses came in. So next time, if we're planning a campaign, we exactly know that we needed to maybe either, number one, improve the copy so much that not only 200 people look at it, actually 400 people look at it out of 500. And when people look at it, at least 100 should click. But in order to get to that, you need to measure it. So you need to know the first number. And you also need to know your objective. So you need to know that you can reach out to 500 people and your objective is to convert 10 of them, for example, is like, 10% conversion, 20% conversion. That's your objective. That's what you're after. Once you get to it, how do you get to it? So from
the top line number in email marketing would be total subscribers or total email sent. But when you move to the center of the funnel, which is middle of the funnel, which is the stage where you help your customers to uh, help them evaluate the product. So now that they're aware that what was the problem, now they know that you can help. How can you facilitate their phase of evaluation, you versus your competitors? And at this stage, the objective is that you basically convert all the people who've heard about you or are aware about you, is to convert them into leads, like people who are now interested in your product. This is the stage where you offer discounts. This is the stage where you offer exclusive offers. For example, everyone might have got this Spotify 30-day free trial, right? So people who had downloaded the Spotify app might have noticed that there are two ways to do it. One is that you go completely free, right? And you keep the basic plan because it's a new thing. So, I think it's more relatable. But there's another option of trying all the premium features free for 1 month. So we knew about Spotify because we knew about Patari. So we knew there's a bigger platform called Spotify, and a lot of people might have been using on their VPNs. But the people who didn't use it but knew about it were looking for something like this. Were looking for either discounts, were either looking for exclusive offers for people who have downloaded in certain dates, or first download people who have trialed the free trial. A free trial would help. So the Spotify came up and said, hey, you can use it up free for 1 month. LinkedIn in the early days did the same thing. So you could use LinkedIn Premium for a month for free. So this was the evaluation phase. When you use it, experience it, and if you like it, you will convert in the next stage, which is the bottom of the funnel, which is basically the stage where basically now you're helping people to make the purchase, like to make that decision. This is the converting phase. This is the end of the funnel. So here is all the reality checks come in. So like things like for Salman, the demo comes in. This is the stage where the demo pops up. This is the stage where you complete your feedback loop. This is the stage where you kind of showcase success stories that, hey, this Dr. X have used my stethoscope and he has a story to share. So this is the time you communicate with the leads and tell them success stories, comparison sheets, how you're better, complete feedback loop, testimonials, demos, anything that can help them to make that final jump to buy your product or service, or you get to your, or even free trial surveys or whatever that you're offering. So, but the fun fact is that what makes a funnel understanding fun is that you can calculate everything. So you can calculate exactly how many people saw your promotional video and how many actually clicked, came to the website and actually filled a form. And I know it's, in the beginning, it might be a little disheartening because very few people, if you kind of track it in the beginning of your startup, you will find it that very, very few people see it. It's like uploading your first YouTube video, right? So whenever you look at YouTube video and you go like, wow, this guy has like 400 million views, and you posted it, you get 20. So you go like, hey, this is bad. Like, this is nothing, like, no one's watching. But yeah, that's how they started, right? But they have started off with like 50, 100, 100, 250, and eventually got down to 400 million. But it's a process. You have to go through 9 years or 10 years for like Casey Neistat or, MKBHD, like those guys, like spend 15 years and yes, you will get there. We just want it faster, but that's not how it happens. But the fun fact is, if you know it, like if you know how much you're doing, you can improve it. So a funnel kind of makes you think that way, that hey, there's a top, there's a middle, and there's a bottom of the funnel. So 100 people will come in, 50 will sign up, and 10 will show up. So it's like that always. So it's important to get to that. Yes, Zara, you have a question. Gee, in Pakistan, mm, like people always look for free things, free trials, and these things. And mostly, even we do it like that. Like we go on a page, we use the free trial, and then we move on to another page. So this is one thing, and then this is one thing how to address this in Pakistani society. And the other thing that I want to ask is that our startup is always about raising money, but when we are in an initial stage, we need to promote our services and we need to attract clients.
So we have to offer. Sorry, I got muted. So I was saying that in Pakistan, we, like in startup, we need to raise money, but similarly, we need to give free things to attract customers towards us. So how can we balance those two things? And the third thing is that mostly on social media and these things, Facebook, we have many followers, but after some time, I don't know how Facebook do it, but our posts stop reaching all the people. They decrease the number of people who have liked our pages, but our posts don't reach all of them. So how to solve this? That's it. So I think just to address them one by one. I feel that startups are not about raising money. I think feel that they're all there to solve a problem. Every one of them. So every one of you is trying to solve a problem, and how you're trying to solve it is by you know taking the taking that next step that very few people would take, taking that step, addressing that problem, creating a product or service, and trying to address to solve it. And while you're addressing and solving it, you will raise money if you are actually solving a problem. And yes, you will. It does entail sweat and blood and a mix of a lot of things that you need to do to get to that investment after solving a problem and validating that how do you solve that problem at the end of the day. And if you do all of that well, you will be rewarded with investments if you're solving it the right way, if you're actually helping people, and if you're actually solving a problem. The second thing is that, as you said, in Pakistan, I would say it happens everywhere. So in the world of digital marketing, we don't differentiate between discounts in America and in Pakistan. I think they work everywhere. Humans, at the end of the day, we all have tendency of falling into the trap of discounts, exclusive offer, free trial, events, packaging, promotional videos. All of us do. So let's be honest. I've been a marketer all my life, and I say that we're all victims of effective communication. So if somebody comes up the right way to tell us and narrate a problem to us and shows us a solution, we will remember them and we will buy that product. But again, I think the freebie phenomena is, I think we should not look at it from that perspective. How I see this phenomena of people using something on discount or using something for free, the idea is that you would always need people to use the service to tell you what you can improve or what you can do. In some instances, in commercial organizations, you might pay upfront money to a research company to find out that problem and how do you solve it, right? But in startups, I tell people that the only thing that you have at the beginning of a startup is a service, and that service can be given out for free and for a limited period of time. What that helps you with is to kind of let real people use your product in real situations rather than using it in a sandbox or an environment which is safer for them. So I feel that don't take this, like I would advise that you should take this as a power user theory rather than free theory, and give a service, that the service that you offer to a couple of people, find that camaraderie and people that will help you in this cause. Like for Salman, there are 15 people who took that product and are using it, and Salman is now going to go back to them and ask them, hey, can you help me build this product further? So I think you should also do the same. Find some like-minded people, use it as research in your head that I will give service, but I would learn from it, but for a limited time only, maybe a month or 6 weeks. And then we pull out, or we'll only do this. And after this, there's a cost to it because it involves third parties. And maybe in third parties, you also find partners which might wanted to help the cause in reality, right? So I feel that's how you should address it. On Facebook, yes, unfortunately, the algorithms have now been in a different way. They can let you only reach out of a certain time to 20% or 30% of your audience. And hence, this is the stage where you kind of work around
multiple channels, multiple places, not just Facebook. So Facebook is one, Twitter is one, LinkedIn is one, TikTok is one. Use a lot of them. Use the same type of posting, find neutral, platform neutral posting, and post it across the network. So if Facebook does this to you, maybe Twitter won't, maybe TikTok wouldn't, maybe LinkedIn won't. So, you'll get some top of the funnel reach if you use it this way. Yes, Waqar. सर मेरा क्वेश्चन है कि मेरी जो एंड्रॉयड ऐप मैंने बनवाई हुई है वेबसाइट पे, करंटली सर वेबसाइट पे सब कुछ फ्री अवेलेबल है, तो कुछ भी सेल नहीं कर रहा। जो यूज़र आते हैं तो एडवर्टाइजिंग के थ्रू जो है रेवेन्यू जनरेट होती है। तो सर मेरे 6 लाख प्लस जो यूज़र्स हैं मंथली, वो मोबाइल डिवाइसेस से आते हैं, वेबसाइट विजिट करते हैं। और मेरी जो एंड्रॉयड की ऐप है उस पर 30 डेज़ के तकरीबन 15,000 इंस्टॉल्स आते हैं। तो इसको सर इंक्रीज करने के लिए क्या स्ट्रेटेजी यूज की जाए? सर आपने बताया टॉप ऑफ द फनल, सोशल मीडिया पोस्ट और एड्स लगा सकते हैं। तो सर मेरे पास यूजर हैं जो कि इंटरेस्टेड ही उसी कंटेंट में है और ऐप में जो है उनके लिए ज़्यादा फैसिलिटी अवेलेबल है। और वेबसाइट पे सर मैंने एक पॉपअप लगाया हुआ है, एक कॉर्नर में डाउनलोड ऐप आता है, तो 6 लाख यूजर को वो शो होता है, लेकिन कन्वर्जन रेट बहुत कम है। मतलब 6 लाख में सिर्फ 15,000 इंस्टॉल होते हैं। तो इसको कैसे इंक्रीज किया जाए सर? इसके बारे में आप सजेशन सर दे दें। नहीं, वेरी गुड क्वेश्चन। आई थिंक ये बड़े अरसे बाद मैंने ऐसा सवाल सुना। सो आई थिंक ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, क्योंकि पहले तो देखो इसके लिए देखना ये जरूरी है कि तुम ऐप पे क्यों लाना चाहते हो उनको। एक सवाल मेरा इसलिए ये है कि अब जो प्रोग्रेसिव वेब एप्स हैं, यानी कि अगर आप दुनिया जहान के बड़े स्टोर्स देख लें, दुनिया जहान के बहुत से लोग आर नाउ मेकिंग देयर वेबसाइट्स प्रोग्रेसिव वेब एप्स, बिकॉज वो नहीं चाहते कि ये डाउनलोड, क्योंकि देखो बाद में ना कॉस्ट तो बनेगी। अभी तो ये ऑर्गेनिकली यूजर आके उसमें कन्वर्ट कर रहा है, जो कि बहुत स्मॉल अमाउंट है, बट स्टिल इट्स अ गुड नंबर। बट फ्यूचर में अगर ऐप इंस्टॉल करानी होगी तो आपको एक 2 स्टेप अप्रोच लेनी पड़ जाएगी कि आप एक जगह पे यूनिवर्सल ऐप कैंपेन्स भी चला रहे होंगे जहाँ पे आपको ऐप डाउनलोड चाहिए होगा, क्योंकि एडवर्टाइजिंग इन ऐप हो रही है। दूसरे एंड पे ये हो रहा होगा कि आपका सारा फोकस इंस्टॉल्स पे चला जाएगा, और जो मेन कंटेंट है या वो जो मेन कंटेंट है वो आप वैसी नेटिव ऐप में माइग्रेट कर देंगे, तो फिर आप अपने वेब कंटेंट को उसके मुताबिक अलाइन किया करेंगे। लेकिन अगर वो प्रोग्रेसिव वेब ऐप हो जिसके अंदर इंस्टॉल इज नॉट अनदर स्टेप, वेयर एज दे कैन ओपन अप द मोबाइल फोन एनीवेयर, और अगर वो अपना आपका लॉगिन करें तो आपका जो मोबाइल ब्राउजर है वही ऐप की तरह हो। आई एम श्योर वो आपने बनाया तो आपको पता होगा कि प्रोग्रेसिव वेब ऐप का फायदा ये है कि वो आप पिन भी कर सकते हैं अपने होम पेज पे। दे कैन एक्चुअली बिहेव लाइक एप्स एंड दे आर इनटू शेल्स। बट अगर कोई स्पेसिफिक रीजन तुम्हें लगता है कि नहीं ये वजह है ऐप बनाने की, या इससे एडवर्टाइजिंग रेवेन्यूज में कोई फायदा होगा फ्यूचर में, या यूजर एंगेजमेंट बढ़ेगी, या कोई ऐसी वैलिडेशन तुम्हारे पास है कि नहीं मैंने देखा है या हमारे तजर्बे में जो यूजर ऐप पे है वो ज्यादा एंगेज्ड है बनिस्बत जो मोबाइल वेब पे आके ब्राउजर के थ्रू कर रहा है। सो तुम्हें किस चीज ने वो किया कि तुम ऐप क्रिएट करोगे? सर ऐप पे यूजर को अच्छी फैसिलिटी मिलती है, वो तैयारी के साथ जो है अपनी एवेल्युएशन भी कर सकते हैं। उनको परसेंटेज में पता चलता है कि ये जो 10 क्वेश्चन है इसमें मेरी क्या परसेंटेज चल रही है। जो क्वेश्चन वो प्रिपेयर करते हैं तो उसी में वो क्विज अटेम्प्ट करते हैं, तो उससे उनकी अच्छी तैयारी होती है। दूसरी सर जो मेन रीज़न है, वेबसाइट पे जो एडवर्टाइजिंग रेट है पर 1000 इम्प्रेशन का वो बहुत लो है, मतलब 0.03 सेंट मिलते हैं, और ऐप पे वही रेट ये जीडीएन के थ्रू है। ये आप लोकल सेल्स करते हैं या ये जीडीएन? सर गूगल एडसेंस के थ्रू, गूगल डिस्प्ले के थ्रू। जी सर। तो एंड्रॉयड ऐप पे जो है सर उस पे वही जो यूजर हैं, अगर 1000 यूजर आते हैं ऐप को यूज करते हैं तो वो 70-80 सेंट्स तक जो है उसका रेट मिलता है। तो अगर ऐप पे दिन में वेबसाइट पे 30,000 यूजर आते हैं, अगर वही यूजर ऐप पे आए तो वो जो है इसके 3 टाइम 4 टाइम रेवेन्यू इंक्रीज हो सकती है। और दूसरा ये है कि उनको एनी टाइम ऐप में मोबाइल पे इंस्टॉल है तो एनी टाइम उनको एक नोटिफिकेशन भी भेजा जा सकता है कि आप आज ये वाली क्विज अटेम्प्ट कर लें। तो इससे जो है और भी एंगेजमेंट इंक्रीज हो जाती है, रैंडमली उनके लिए कोई क्विज शो हो तो। ये देखें, वैसे तो ये दोनों काम जो है आप मतलब उसके ऐप के प्रोग्रेसिव वेब ऐप के थ्रू भी कर सकते हैं। यानी कि अगर आप नोटिफिकेशन देखें ना, 2-3 चीजें होती हैं। एक होता है कि अगर फंक्शनैलिटी ही नहीं है मोबाइल वेब ऐप,
सो फिर तो ये नो ब्रेनर है कि एक और दूसरा रेवेन्यू भी जो आपने सीपीएम बताया था, ये हमेशा फर्क होगा क्योंकि आपकी ऐप की ऑडियंस छोटी है तो और फोकस्ड है और एक स्पेसिफिक वर्टिकल में है, तो आपको उन इन वर्टिकल रेट्स जो मिलते होंगे एडसेंस के थ्रू वो कंपेरेबली बेहतर होंगे मोबाइल यूसेज की वजह से भी, और जनरली मोबाइल एडवर्टाइजिंग बीइंग हायर इन द वर्ल्ड, वो वैसे भी आपको ज्यादा अच्छी यूजर मिलेगी। बट अगेन वो वाली चीज आई फील कि अगर फंक्शनैलिटी का फर्क है और आपकी ऐप का होना लाजमी है तो फिर हम आपका डिफरेंट फनल बनेगा। और अगर आपको, क्योंकि आपके फनल में एक स्टेप ये है कि एक होता है कि अगर आप डायरेक्टली हाउ डू आई पुट इट, सो बेसिकली डायरेक्टली इन आप ऐप इंस्टॉल कैंपेन्स पर एक अप्रोच ये होती है कि आप रिगार्डलेस ऑफ कि वो आपकी वेबसाइट पे भी है और 6 लाख यूजर आ रहा है और वहां से वो 15,000 ही कन्वर्ट हो रहा है, तो मे बी इसका मतलब ये हुआ कि मे बी या दो चीजें हो सकती हैं। एक ये है कि पॉपअप की जगह उसको होम पेज पे जगह दें, उसको टॉप पे लेके जाएं, ऐप इंस्टॉल की लोकेशन बदलें, पुश डाउन बैनर लगाएं जो ऊपर से पुश करे, जब बंदा मोबाइल पे वेबसाइट खोले तो मोबाइल वेब पे खोलते ही उसके ऊपर से एक बैनर आ जाए कि भाई ऐप डाउनलोड करो। At this stage you can offer them some kind of conversion benefit in which you can say कि वो फायदे क्या हैं ऐप यूज करने के। So I think this is the stage where you can have a specific page, अगर आज नहीं है तो मे बी फ्यूचर में हो सकता है कि आपकी ऐप का स्पेसिफिक फोकस्ड स्पेस हो, रियल स्टेट हो ऑन द मेन पेज। सो एक तरीका तो ये है इसको डायरेक्टली इम्पैक्ट करने का, और उसकी लोकेशन से थोड़ा बहुत चेंज करके भी टेस्टिंग कर सकते हैं। सर पहले मैंने कि टॉप पे लोकेशन ट्राई की है तो तकरीबन दोनों का सेम रिजल्ट आ रहा है, तो आप जो नीचे से पॉपअप जो ऊपर आ जाता है या ऊपर से नीचे आ जाए तो वो ट्राई नहीं किया। ये दूसरा सेकंड वो है तो दोनों का सेम रिजल्ट आ रहा है सर, उसको मैं चेंज करता जा रहा हूँ। अच्छा, तो एक बैनर भी ट्राई करें। बैनर से थोड़ा सा आपको ये हो सकता है कि बैनर की कन्वर्जन डिफरेंट होती है, क्योंकि बैनर आप टाइम बाउंड पुश कर सकते हैं, आप उसको हेडर की तरह बना के भी रख सकते हैं, आप उसके अंदर ऑफर भी दे सकते हैं कोई। तो फॉर एग्जांपल कोई ऐसी चीज है जो आपको लगता है कि यार वो आम शख्स को नहीं मिलती, इफ देयर इज समथिंग, सो आप वो ऑफर के साथ भी बैनर पुश कर सकते हैं। दूसरा ये है कि अपार्ट फ्रॉम दिस, ये तो फ्री, ये तो वो ऑर्गेनिक एफर्ट्स है ना, बट देन दे कैन बी लाइक properly like there can be proper UAC campaign कि आप थोड़े से पैसे रेवेन्यू में से निकाल के आप कोई ऐप इंस्टॉल की कैंपेन रन करके दें। क्योंकि ऐप इंस्टॉल की कैंपेन रन करने से ये होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी अगर कॉस्ट पर इंस्टॉल आपको मिल जाता है, तो फॉर एग्जांपल पर इंस्टॉल कॉस्ट इज 0.25 सेंट्स, और आप कहते हैं कि यार ये तो मेरा, अगर एक ऐप इंस्टॉल हो जाती है और अगर एक यूजर 6 हफ्ते के लिए रहता है तो मेरे पास जो रेवेन्यू बनता है वो इतना है कि ये इट मेक सेंस कि मैं 0.8 या 0.25 सेंट्स का इंस्टॉल लूं। और अगर मैं यही इंस्टॉल की प्राइस किसी इन्वेस्टर को कोट करूं, इसी पे मल्टीप्लाई करूं 5,000 यूजर और एक अटेम्प्ट करूं 0.25 के ऊपर यूएसी कैंपेन का, और फिर देखूं कि वो जो कोहॉर्ट है, जो लोग इस कैंपेन के थ्रू आए, वो उनका एलटीवी कितना है, वो कितने अरसे रिटेन होते हैं और वो कितना रेवेन्यू चर्न करते हैं 4 to 6 वीक्स में। तो अगर ये कोहॉर्ट काम कर जाता है तो फिर ये मॉडल चेंज हो सकता है कि फिर आपको ये जो बैनर पुश है, या आपको एग्जिट इंटेंट पे या ड्यूरिंग कॉन्वर्सेशन व्हेन अ पर्सन इज डूइंग अ क्विज, उस टाइम पे आप पुश इन कर सकते हैं। तो फिर आप ये वाला मेथड भी ट्राई कर सकते हैं कि अपार्ट फ्रॉम ऑर्गेनिक सोर्सेज you can give it a shot to get to a cost per install and find out if that is scalable in any case. If you feel कि नहीं सर अभी पैसे नहीं है तो मैं अभी ये पैसे नहीं लगा सकता कि मैं इस पे पैसे लगा के और अभी ये पेड कैंपेन चलाने की कोशिश करूं, so then I would advise कि then again positioning तुमने ट्राई कर ली है, बैनर स्टाइल ट्राई कर लो, एग्जिट इंटेंट का फॉर्म ट्राई कर लो, कोई भी ऐसी चीज जो कि आम कस्टमर को नहीं मिलती कुछ देने की कोशिश करो। लाइक जैसे अगर सर्विस होती तो मैं कहता 30% ऑफ दे दो, 20% ऑफ दे दो, या तुम उनको दे दो कि फ्री कंसल्टेशन राउंड दे दो। तुम्हारे काम में ये जरूर होता है कि वो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट से बात फ्री में हो सकती है कि जी if you download the app and use this code, we will get you in touch the topic that you're most interested in and we let you talk to an expert. So इस तरह की चीजें भी हो सकती हैं। तो give it a shot, like try 2-3 different things, इनमें से कोई एक ना एक चीज निशाने पे बैठेगी। ठीक है सर, थैंक यू। मोस्ट वेलकम। सो अब हमारा बस लास्ट स्लाइड है, वो ये है कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो अभी हमने सारी बात की है ना, आई थिंक वकार से बात करके ये एक अच्छी चीज लगी कि दिस इज हाउ यू शुड लुक एट एनालिटिक्स। सो यू शुड लुक एट थिंग्स, यू शुड ट्राई देम, once you try them your confidence is different,
when you only read about them theoretically, your confidence and your understanding is different. So ये अच्छा है कि वकार ने ट्राई किया हुआ है, ऊपर लगा के नीचे लगा के बैनर लगा के, उसको पता है रिजल्ट सेम है, उसको पता है रेवेन्यू का फर्क है ऐप के दरमियान और वेब पेज के दरमियान। अब जो चीज पीस मिसिंग था, हमने सिर्फ उस पर बात की कि अगर वो एक्वायर करना शुरू कर दे तो उसका CPA क्या होगा, उसका CAC क्या होगा। अब ये वो वाले चीजें जो हम इसी केस से कनेक्ट करते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर हमने कनेक्ट किया, फॉर एग्जाम्पल एट दिस स्टेज वकार कैन ऑल्सो लुक एट फनल कन्वर्जन रेट, क्या क्या टोटल बंदा आया, वो कहाँ से आया। सो मे बी देयर इज एन अपॉर्चुनिटी इन दैट चैनल कि जो फेसबुक का बंदा है वो 6 हफ्ते रुकता है, जो गूगल से आता है यानी कि जो बाहर से आ रहा है, PR से आ रहा है, NIC पेशावर से आ रहा है फॉर एग्जांपल, वो 6 हफ्ते रुकता है। और पहले स्टेप पे जब वो आता है तो अगर 100 लोग मेरे फेसबुक से आते हैं तो सिर्फ 20 कन्वर्ट होते हैं, लेकिन जो 100 लोग मेरे लिंक्डइन से आते हैं क्लिक करके, वो ज्यादा कन्वर्ट होते हैं। सो दिस इज हाउ यू मेजर एवरी सॉर्ट ऑफ एक्विजिशन रूट। आज अगर वकार से पूछें कि तुम्हारा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या है, तो जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, बिकॉज अगर वो पेड एडवर्टाइजिंग नहीं करता तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर इस्तेमाल होता है फॉर दिस प्रोडक्ट एंड सर्विस, उसके ऊपर बेस्ड ऑन द चैनल ही यूजेस ही कैन प्रोपोर्शन एक कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कि जी अभी जो मेरा ऑर्गेनिक यूजर है वो मेरे ऑर्गेनिक सोर्सेज से आता है, मैंने 25,000 का एक लड़का रखा हुआ है जो मेरे फेसबुक वगैरह के पेजेस चलाता है, और अगर मैं 25,000 डिवाइडेड बाय 100 बंदा आ जाता है तो उसका मतलब है कि मेरी एक यूजर की कॉस्ट इतनी है। या मेरा ऑन बोर्डिंग मैनेजर है या मेरा कस्टमर सक्सेस मैनेजर है B2B के केस में, और वो अगर मेरी जनरेटेड लीड में से इतनी कन्वर्ट कर देता है तो ये भी अच्छा है। सो एट दिस स्टेज एवरी असेसमेंट needs to have a metrics. So I tell people कि whenever you're thinking of objectives or goals, इनके पीछे objective और goals के पीछे होता है आपका metric। वो metric क्या है? Like there's a difference between an objective and a metric. So for example, funnel conversion rates are across the funnel, so they're all metrics to help you just understand a simple thing कि अगर 100 लोग आते हैं दुकान पे या वेबसाइट पे या ऐप पे, तो 100 में से कितने लोग खरीद के जाते हैं। ये वैसे ही कि एक दुकान खुली हो और दुकान में 50 बंदा आता हो, दिन में चलता हो, वॉक इन करता हो, वॉक इन में से खरीद के कितने का जाता है, एक मैट्रिक ये कितने खरीद के गए, एक मैट्रिक ये कितने की चीजें टोटल खरीद के गए, एक मैट्रिक ये कि ऑन एन एवरेज एक बंदे ने कितने की चीजें खरीदी। तो ये सारे अब आप मैट्रिक बनाते जा रहे हैं नीचे, और इससे मुख्तलिफ चीजें असेस हो रही हैं कि अच्छा तो फिर हम एवरेज रेवेन्यू पर यूजर बढ़ाने की कोशिश करते हैं। अब अगर फॉर एग्जांपल वकार कर रहा है एडवर्टाइजिंग मॉडल, तो इसका दिल चाहता होगा कि यार ये मेरा CPM अच्छा हो जाए, ये मेरा कॉस्ट पर मिल जो मुझे एडसेंस से मिल रहा है ये इतना 0.0025 ना हो, ये 0.005 हो या 1 हो फॉर एग्जांपल। तो वो अचीव करने के लिए देन दैट्स वन स्ट्रीम ऑफ रेवेन्यू, बट वकार कैन आल्सो पार्टनर अप विद अदर कंपनीज, पार्टनर अप विद अदर कॉलेजेस एंड से कि भाई मैं आपके लिए, मेरे पास 6 लाख यूजर है, मैं चाहता हूं कि इस्लामिया कॉलेज बावलपुर फॉर एग्जांपल का मैं एक शो रन करूंगा अपने पास, मैं आपका बैनर ऊपर लगाऊंगा, पूरे पेज पे आपका स्टॉप ओवर होगा, लोग आएंगे, आपके एडमिशन्स चल रहे हैं, मेरे पास 6 लाख बंदा है, आप एडमिशन पे कितने पैसे का इश्तेहार लगाते हैं डॉन में और जंग में, वो तो लाखों में होगा, आप मुझे 4 लाख रुपए दें और मुझसे 5 लाख रुपए दें और मुझसे पूरे महीने के लिए एडमिशन का ऐड लगवा लें ऊपर, तो जितना यूजर आएगा मैं बैनर दे दूंगा आपको पुश करके, मैं आपको नीचे बैनर दे दूंगा, आपको लैंडिंग पेज पे बैनर दे दूंगा। अब ये एक और तरीका है रेवेन्यू कमाने का। सो इसका मेजर है ये अब लीड जेन वाला मेजर है कि यहाँ पे अब हो जाएगा इसका फनल डिफरेंट, ये हो जाएगा हाउ मेनी कॉलेजेस वर कॉन्टेक्टेड 100, हाउ मेनी एक्चुअली आस्क्ड टू सी द डेमो ऑफ द वेब पेज 50, how many did say कि set up a proposal 25, how many approved the proposal and as is, and how many negotiated the price, वो अलग हो गया। फिर टोटल करते करते आपके पास आखिर में कस्टमर आ गए जिसने ये चीज खरीदी। सो एट दैट स्टेज यू आर ऑल्सो मेजरिंग थ्रू अ लीड प्रोसेस। ऑल्दो सुनने में कोई बंदा सुने तो वो छूटते ही कहेगा कि यार क्या हुआ, रेवेन्यू मेजर कर लें बस, कि देखें एक महीने इसने काम किया और एक महीने में कितने पैसे कमाए। बट नहीं, ये पूरी मेजरमेंट नहीं है, इसमें मुझे वकार की एफर्ट नजर नहीं आई। तो मुझे नहीं पता वकार ने 100 लोगों को रीच किया, 200 लोगों को रीच किया, जिनको रीच किया उनसे क्या कहा, उनसे जब ये कहा तो उन्होंने क्या कहा, और उसके बाद कितने लोगों ने कहा कि हाँ डेमो दो, कितने लोगों ने कहा हाँ डिटेल भेजो, कितने लोगों ने कहा प्रपोजल बना लो, कितने लोगों ने कहा प्रपोजल हाई है, प्राइसिंग हाई है, कितने लोगों ने कहा प्राइसिंग ठीक है। सो अ लॉट ऑफ दिस डेटा एक दफा करने के बाद वकार को पता होगा कि नेक्स्ट टाइम
मुझे पता है कि मैं जब 100 लोगों को ईमेल मार्केटिंग ऑटोमेट करके भेजता हूँ कि आपके एडमिशन्स आ गए हैं, ये मैं ऑनलाइन सर्च करता हूँ किस किस यूनिवर्सिटी का एडमिशन है, उसको मैं एक ईमेल भेजता हूँ कि आपके एडमिशन की सपोर्ट के लिए और अच्छे स्टूडेंट लाने के लिए हम एक मॉडर्न प्लेटफॉर्म है, और ये आपको बेनिफिट मिलेगा हमारे साथ साइन अप करने में। क्या आप प्राइसिंग और डेमो डिस्कस करना चाहते हैं? और वो बंदा कहेगा यस, तो ये बन जाएगी लीड। अब ये लीड बन गई, अब इसको लेके वकार आगे चलेगा कि इसके साथ क्या क्या काम वो करेगा, किस तरह से करेगा। इसी तरह से अगर आप जितने भी मेट्रिक्स हैं उनको देखें तो मार्केटिंग स्पेंड पर कस्टमर, कस्टमर इंगेजमेंट, ये इजियर टू अंडरस्टैंड है। मतलब कस्टमर इंगेजमेंट का मतलब ये हुआ कि अगर आपके फेसबुक पे 10 लोग हैं तो कोई भी बंदा फेसबुक एनालिटिक्स पे जाके देख सकता है कितने लोगों ने इंगेज किया इन टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट परसेंटेज। अब तो इतना आसान है कि आपने लिंक्डइन खोला तो लिंक्डइन पे नंबर लिखा हुआ नजर आ जाएगा, कोई साइंस ही नहीं है, तो आपने कोई मैथमेटिक्स नहीं करनी, ये प्लेटफॉर्म्स खुद देते हैं आपको चीजें। सो फेसबुक विल गिव यू द एंगेजमेंट रेट, लिंक्डइन विल गिव यू द एंगेजमेंट रेट, ट्विटर विल गिव यू द एंगेजमेंट रेट, TikTok will give you the engagement rate. Everyone will give you the total view. They will give you a funnel already. So the important point is to look at it. Is just please take out time and look at it. It's all available. Return on marketing investment कितने बाद अगर लोग समझते हैं पैसे नहीं खर्च करने, नहीं, आप पैसे खर्च करें ना करें, मेजर तब भी किया जा सकता है। तो आप बगैर खर्च किए ऑर्गेनिक कंटेंट को मेजर कर सकते हैं, और खर्च करके तो फिर तो मतलब सिन होगा अगर मेजर ना किया कि आपने 100 रुपए लगाए तो हुआ क्या। मतलब इन्वेस्टर भी पूछेगा कि भाई ये लगाए 10 रुपए तुमने, मैंने तुम्हें $10,000 दिए थे, क्या किया तुमने? So it is highly important and also very good for due diligence in the future that if you're a guy who spends it and knows where he spent it, you're the guy the investor will like, always, because they would know कि यार इसको पता है ये पैसा कितना खर्च हुआ, पर कस्टमर पे कितना खर्च हुआ, किस चैनल पे खर्च हुआ और क्यों खर्च हुआ, राइट। सो इसके अंदर और भी चीजें, लेकिन मैं क्विकली बस आखिरी 5 मिनट के लिए, मुझे अच्छे अच्छे सवाल लिख के भेजे थे कावल ने, मैंने कहा मैं उन सवालों को जरूर इसका हिस्सा बनाऊं। और अब नाउ दैट वी हैव गॉन थ्रू इट, अब हम इसको एक दफा दोबारा से देखें क्विकली एंड देन, क्योंकि मैं बोलता रहूंगा और ये सेशन का टाइम ऊपर चला जाएगा तो मुझे किसी को रोकना पड़ेगा। नहीं, we're enjoying what you're saying, and the thing is कि you've made it so simple कि वो I'm pretty sure everyone understands the concept कि किस तरह से आप क्या बात कर रहे हो। So I've actually loved this session. I've attended more than 7 अब तो, क्योंकि 7 cohorts हो गए, 7वां हमारा go to market का session है, but you've made it very simple, mashallah, and I think everyone's pretty, they've understood what you've said. We've got a few startups instead of वो खावर वाले questions, because वो भी startup से ही आए थे। I'd first like to ask कि अगर कोई startup के पास has any question that needs to be answered, अगर यहाँ पे कोई नहीं है फिर उसके बाद we'll go to the other questions. So startups, if you have any questions that you think कि कोई चीज unanswered चली गई है, कोई concept समझ नहीं आया, कोई भी है, तो just let us know, हम लोग आपको उसका पहले आंसर करा दें। Otherwise ये कि there are a few questions that we've shared with Akib, so we'll move to them. So Waqar, Zara, any questions? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मुरसलीन है, मैं एज अ पार्कटेक्स कर रहा हूँ। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं जब मार्केट में जाता हूँ या किसी कंसल्टेंट के पास मैं जाता हूँ तो वो मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि आपका जो सिस्टम है उस पर हम ट्रस्ट क्यों करें, ठीक है, क्योंकि मेरा टैक्स फाइलिंग से रिलेटेड है, तो हर बंदा अपना मतलब छुपा के रखता है कि यार मैं इसको अपनी डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स क्यों दूँ। तो यहाँ पर मुझे बहुत मसला आता है कि मैं इसको मार्केट के साथ टारगेट करूँ, तो मैं फिर कहते हैं यार वजह, तो मैं उनको उस तरह सिस्टम वाइज से बता देता हूँ कि मेरा सिस्टम बहुत ज़्यादा सिक्योर है इस तरह, क्योंकि हम अमेज़ॉन की वेब सर्विसेज यूज़ कर रहे हैं, ये करें, लेकिन वो ट्रस्ट नहीं करते। तो इसके लिए मैं कहता हूँ कुछ इस तरह का सजेशन दें कि मैं, देखिए इस काम में ना सबसे जो आसान सजेशन है ना वो मैं आपको बताता हूँ कि देखें कस्टमर इंफॉर्मेशन जो है वो, स्पेशली जो आपका एरिया, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। इनकम टैक्स पाकिस्तान में जो है ना एक वैसी बला है और किसी को नहीं समझ। हाफ ऑफ द टाइम आप मतलब आप इनिशियली, मैं 16 साल से कर रहा हूँ, 17 साल से टैक्स भर रहा हूँ, तो मुझे ये होता है कि जब मैं पहले करता था तो मुझे शुरू में ना मैं ट्रस्ट ही नहीं करता था किसी पे। बहुत साल उस वक्त कोई टेक्नोलॉजी सोल्यूशन भी नहीं था। तो मेरे पास सिर्फ एक तरीका होता था वैलिडेट करने का कि यार वो किसी का जानने वाला हो, और दूसरा है कि पहले से कैलकुलेट करके बता दे कितना टैक्स है, ऐसे ही मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट बता दे कि कितना टैक्स। हाँ, फिर जब वो फाइल करना होगा, अगर मैंने करवाना होगा तो मैं उससे कहूंगा भाई ले लो जितने भी पैसे, जो भी पैसे। सो आई फील कि आपके बिजनेस में जो एक स्मार्ट तरीका है इस चीज को कर्टेल करने का, वो ये है कि आपकी जो कस्टमर जर्नी है
यानी कि अगर आप अभी आज वो कस्टमर जर्नी शुरू होती है कि, बल्कि नहीं, आप मुझे बताएं थोड़ा सा, आप मुझे बताएं कि आप हाउ डू यू गेट अ कस्टमर, यानी कि आपकी वेबसाइट पे अगर मैं पूछूं, या आपका जो भी मेन चैनल है, तो आपका मेन चैनल क्या है, वेबसाइट है या कोई सोशल मीडिया चैनल है? इसको पहले बताएं, हम इसको क्विक फायर राउंड की तरह करते हैं ताकि हम किसी जगह पहुंचे। सर मेरी तकरीबन MIS सिस्टम है, वेबसाइट है मेरी, ठीक है। हम वेबसाइट है, ठीक उसमें है। इस तरह, हाँ, इस तरह हम ये कर रहे हैं कि हम उसको इजी इंटरफेस पहले दे रहे हैं, ठीक है। उसमें एक बटन है क्लासिक व्यू का, जब हम उस पर क्लिक करते हैं तो उसको बिल्कुल इस तरह शो होता है जिस तरह हमने FBR में हमने फील्ड्स की एंट्री की है या इस तरह की, ठीक मतलब है, उसको ऐसा ठीक लगता है है, कि रियल में हम मतलब बिहार में पोस्ट करें। लेकिन पाकिस्तानी आवाम का यही ठीक है है। कि मतलब FBR का नाम सुनते ही पीछे भाग जाते हैं कि यार पता नहीं उन्होंने FBR हमें वो मतलब। मसला देखे, मसला ये कि उन्होंने वो भी नहीं देखा हुआ ना। देखें, a lot of people, like you know, even I count myself in those type of people. मेरे पास सब है, लेकिन मैंने कभी नहीं देखा। मेरे पास एक वकील है, पता नहीं कितने सालों से, तो बस वो करता रहता है। तो वो उसको सब पता होता है, वो खुद ही अपनी तरफ से कर लेता है, तो मुझे कुछ करना नहीं पड़ता। लेकिन जिस ऑडियंस को देखें आप रीच आउट करना चाह रहे हैं ना, तो नाउ आई गेट इट। आपकी वेबसाइट है, उस पर कस्टमर आता है, कस्टमर आने के बाद क्या करता है, वो इम्पोर्टेंट चीज है। सो आप क्या, जब कस्टमर आता है, आप क्या चाहते हैं वो क्या करे? वो आके कोई फॉर्म भरे, आके लीड फॉर्म भरे, आके कोई कैलकुलेटर आपकी वेबसाइट पे लगा है जो वो यूज करे, या वो आपको कॉल करे, या वो आपको मैसेज करे? आप क्या चाहते हैं पहले इंटरेक्शन की तरह? सर पहले तो मैं ये कह रहा हूँ खाली यूजर आ जाए, ठीक है, वो सिंपल साइन अप ही कर ले, ठीक है। वो अगर वो साइन अप उसको कर लेना। इल्म है जी, इजीली है, क्योंकि हमारा सिस्टम इस तरह के बस सिंपल अपनी डिटेल्स उसमें इनपुट करे, वो कैलकुलेटेड बैकअप से हो रहा है बैकएंड से। लेकिन मैं कहता हूँ कि वो जो है साइन अप कर ले इस तरह, खाली कस्टमर खाली मेरा सिस्टम गो थ्रू कर ले एक बार। फिर इसके बाद जो है अगर उसको समझ नहीं आ रही बिल्कुल भी, तो वो हमसे हेल्प ले सकते हैं। हमारे मतलब कस्टमर सपोर्ट टीम है, हमारे पास वीडियोस हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, जिसके थ्रू हम उसके लिए जो है उसको इतना आसान कर देंगे वो बिल्कुल फ्रीली वो यूज कर सकते हैं। मिनिमम हम मुझसे कह रहे हैं कि आप हम्म। हमें अगर बहुत भी हो तो 1000 हमें दे दें, ठीक है। या तो उसको अगर पहले ही, बहुत ज्यादा उसको कोई आपकी सर्विस का कोई हिस्सा फ्री मिलता है, नहीं मिलता? यानी कि ये साइन सर्विस वो पे करके साइन अप ही वो यूज कर करे सकता फ्री है, है, या? साइन अप करे होता है साइन अप फ्री तो है। चले, चलो उसने साइन अप कर लिया। अब साइन अप, मैं हूँ फॉर एग्जांपल यूजर, मैं आपकी वेबसाइट पे आया, मैंने एक आपकी वेबसाइट को स्क्रॉल किया, और मैंने देखा कि आपने उसमें लिखा हुआ है कि यार ये रीजन है जिसकी वजह से आप मुझे यूज करें। तो मैंने कहा जी ठीक है, मैं कन्विंस हो गया कि मैं आपको यूज करूंगा। मैं कन्विंस जब हुआ तो नीचे बटन आया, उसमें लिखा है साइन अप टू यूज आवर सर्विसेज। मैंने साइन अप कर लिया। अब जब मैंने साइन अप किया, तो उसी वक्त अगर मैं सर्विस को यूज करना चाहूँ तो मुझे पैसे देने पड़ेंगे, या कुछ हिस्सा आपकी सर्विस का मेरे लिए फ्री होगा, नहीं नहीं सर, आप या मतलब सारा अगर पेड आएंगे होगा? भी ना, जी आप आएंगे तो वो सारा फ्री है, मतलब उस तरह, क्योंकि आप खुद घर ठीक है, बैठे कमरे में बैठे वो आप जो है फिल कर सकते हैं। हम सर्विस उस चीज़ ठीक की है। ले रहे हैं जो अगर आपको समझ नहीं आ रही तो हम उसकी चार्जेस हम दे रहे हैं बेसिकली। हम्म। ठीक है, तो फिर आपके केस में ना देखें, एक चीज है कि जो इम्पोर्टेंट चीज है वो आपके केस में ऐसे है कि देखें, आपको बेसिकली अगर आप 50 साइन अप या 100 साइन अप कराते हैं फॉर एग्जांपल, तो देखना ये पड़ेगा पहले स्टेप पे कि उस 50-100 साइन अप में से कितने लोग एक्चुअली आपकी सर्विस यूज करते हैं, लाइक यू नो। यानी कि अगर 100 लोग आते हैं जी जी। आपके पास, तो 100 में से वेबसाइट के एक दिन में कितने लोग आपकी वेबसाइट पे आए, कितने लोगों ने साइन अप का बटन क्लिक किया, कितने लोगों ने उस साइन अप को कंप्लीट किया, और उसमें से कितने लोगों ने कंप्लीट करने के बाद आपको पेमेंट वाले सिस्टम में भी वो गए कि हाँ जी ठीक है, बहुत अच्छा है, अब हम आपकी हेल्प चाहते हैं, हम आपको 1000 रुपए देना चाहते हैं। तो पहले तो आप ये सिंपल सा एक फनल बना लें कि यार एक दिन में मेरी वेबसाइट पे 100 बंदा आ गया है, 100 में से सिर्फ 20 साइन अप आए दिन के, और 20 में से भी जो बंदे साइन अप किए हैं उन्होंने सिर्फ सिस्टम यूज किया है, और उन्होंने साइन अप ही नहीं किया, वो मतलब उन्होंने वो पेमेंट वाली, पैसे वाली पेमेंट और फाइलिंग का तो ऑप्शन ही चूज नहीं किया। तो अब क्या करें? तो अब आप अगले दिन देखें कि कितने लोग आए। तो इवेंचुअली व्हाट यू विल गेट टू इन अ वीक और 2 टाइम, अगर आप सिर्फ बैठ के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि एक महीने में टोटल कितने लोग आते हैं मेरी वेबसाइट पे, टोटल उनमें से कितने साइन अप करते हैं, और टोटल उनमें से कितने इवेंचुअली मुझे पैसे देते हैं। और यहाँ पे वो मौका आपके पास है कि जो अभी हम बात करें थोड़ी देर पहले, कि इसी मौके पे जब वो साइन अप कर रहा है, मे बी यू गिव अ साइन अप डिस्काउंट, maybe you send them a couple of social media video when they sign up for the first time, maybe you send them an email once they're done, or maybe if not, if you have less customers, you should set up a call
कि थैंक यू सो मच फॉर साइनिंग अप, वुड यू बी अप फॉर अ फोन कॉल और अ वीडियो कॉल जहाँ पे मैं आपको डेमो दूं। क्योंकि आपके केस में एक चीज जरूरी है कि वंस अ कस्टमर साइंस अप, ही माइट और शी माइट हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस, यू नीड टू बी अप्रोचेबल एट दैट स्टेज कि भाई आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, हमारे दफ्तर भी आ सकते हैं, हम आपके पास आ सकते हैं अगर आप इंस्टीट्यूशन हैं तो आपको डेमो दिखा सकते हैं, अगर आप इंडिविजुअल हैं तो हम आपको आके एक ऑनलाइन डेमो दिखा सकते हैं, आप अगर इंडिविजुअल हैं हम आपको कुछ वीडियोस भेज सकते हैं। सो एनी फैसिलिटेशन, ये जो हम बात करते हैं ना मिड ऑफ द फनल, टॉप ऑफ द फनल आपका साइन अप हो गया, मिड ऑफ द फनल में ऑफरें हैं तो डिस्काउंट दें लोगों को, लोगों की 1000 रुपए की सर्विस है आज के दिन में 29 से 30 तारीख के लिए सिर्फ और सिर्फ ये 30% ऑफ है। फिर आप कहें एक दिन ऐसा है कि एक दिन ये पूरा ऑफ है, 100% ऑफ है, आपके तो नहीं जेब से पैसे उस वक्त लगेंगे डायरेक्ट, आप कहें 100% ऑफ है और आप देखेंगे टोटल मुफ्ते में कितने लोग आते हैं, फिर आप उस डिस्काउंट को कम करते जाएं, ये एक और टेक्निक है। सो इससे आपको ये फायदा होता है कि आप शुरू में एक, और वो लिमिटेड टाइम होता है तो उसको ब्रांड को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो आप अनाउंस करके करते हैं, आप व्हाइट फ्राइडे कहें उसको, ब्लैक फ्राइडे कहें, साइबर मंडे कहें, कुछ भी कह लें, और कह के एक स्कीम बना के देखें कि अब जब बंदा साइन अप पे क्लिक करेगा ना तो उसको जो ईमेल जाएगी वो ये होगी कि सर आप यू हैव एक्सीडेंटली लैंडेड ऑन 100% ऑफ डे। आप देखिएगा लोग दीवाने हो जाएंगे, लोग कहेंगे अच्छा वो मुफ्त हो गया ये तो पूरा, वो वाह जबरदस्त, 10 लोग बताएंगे कि यार ये आप 10 यूजर को मुफ्त कर दें, मैं बता रहा हूँ वो आधे घंटे में पूरी दुनिया को फैला देंगे कि यार ये ना आज इनका कोई खास दिन चल रहा था, मैं गया हूँ मैंने ये किया है, इन्होंने कहा जी मुफ्त। तो वो उन्होंने मुझे भेजा भी है कि बिल आया, लिखा है 1000 रुपए और कटा हुआ है नीचे 1000 रुपए और लिखा है जीरो बिल। तो यू नो these are some tips that you can use to see how customers respond। एंड इसका जो जरा हैवी ड्यूटी साइड है, जरा ज्यादा दिमाग वाला साइड है, उसको हम कहते हैं एडवोकेसी। तो वो ये होती है कि एक लेवल पे आप फंक्शनल चेंजेस है, ये जो मैंने बातें की आपको, ये सारी मार्केटिंग वाली जुगाड़ें जिसके अंदर हम कोशिश कर रहे हैं कि फनल को छेड़ें, डिस्काउंट डालें, बंदे को और कन्विंस करें, फोन कॉल पे ले आए, सामने मुंह देख लें उसका, बंदा सामने मना करना मुश्किल होता है ऑफर को ना, कि मैं कहूँ कि इस वकार आपके लिए ऑफर है मेरी तरफ से 100% ऑफ, 100% ऑफ। अब बड़ा मुश्किल है कि वकार मुझे मुंह पे कह के नहीं जी बहुत शुक्रिया 100% ऑफ है तो क्या हुआ, लेकिन फोन पे कह सकता है यू नो कि नहीं सॉरी मुझे नहीं चाहिए, लेकिन सामने मुंह पे नहीं कह सकता। सो ऐसे लोगों को मुंह पे लाके 50% ऑफ कर दें। सो मजबूरन यूज कर लेंगे आपकी फाइलिंग वो एक आध दफा, और फिर अगर वो अच्छा एक्सपीरियंस रहा वाकई तो वो पर जाके लोग बताएंगे यार ये अच्छे हैं, इन्होंने उस दिन वो 50% ऑफ भी दे दिया और ये भी हो गया, बड़ा अच्छा हुआ। जैसे एक एलो के नाम से एक स्टार्टअप है, एक्सपोर्ट लेफ्ट ओवर्स, काफी साल पहले शुरू हुआ था, बड़ी इंटरेस्टिंग बात थी शुरू में स्टार्टअप की कि उसका हर कार्ड जो था ना कस्टमर की पैकेजिंग के साथ हाथ से साइन हुआ आता था। तो हम बड़े हैरान होते थे कि यार वो आज से 6-7 साल पहले कि यार ये बंदे के तो बहुत टाइम है, या ये बड़ा ही ऑब्सेस्ड है कस्टमर से कि ये बैठ के इंक पेन से एक प्राइवेट पोस्ट कार्ड लिख के भेजता है आपके नाम पे कि आकिब थैंक यू सो मच फॉर शॉपिंग फ्रॉम एक्सपोर्ट लैब, यू कैन फील द इंक, now it's printed because mashallah he grew a lot, so now it's printed but at that time it was handwritten। so मैं लोगों को कहता हूँ कि ये सारे जो आप वीडियोस देखते हैं ना यूट्यूब पे और सारे इंस्पायर होते हैं कि यार ये गोरा है वो ऑर्डर देने घर जा रहा है, वाह क्या कमाल किया, यू नो एटम्स की वीडियो सबने देखी है, भाई हैं हमारे इतने पुराने इधर, और एटम्स कहाँ से कहाँ पहुंच गया, राइट। तो ही डिलीवर्ड हिज फर्स्ट ऑर्डर टू यूएस, पेड, राइट, वो किसी ने पैसे दिए इन्वेस्टर ने और वो गया और उसने जूते हाथ से डिलीवर किए। तो यार जब लोग ये कर सकते हैं तो आप भी 10 लोगों को फ्री फाइलिंग कर दें और अचानक से करें ताकि वो सरप्राइज हो, और मुफ्त में करें ताकि वो हैरान हो कि, और वो बाद में कहें लोगों से कि यार ये तो बड़ा अन एक्सपीरियंस थी, लेकिन आप प्लान ही करेंगे, फिक्र ना करें। और मेरे सेशन के बाद आपको लगेगा कि ये नेटफ्लिक्स वगैरह के अंदर सारे ऐसे लोग बैठे हुए होंगे जो हमें सुबह शाम चूना लगाने के लिए कहते हैं 3 महीने ले लो 90% ऑफ है आज, फिर कहते हैं यार ये एक दिन ले लिया, आज के दिन साइन अप के तो कसम खुदा की 3 महीने के लिए ऑफ है। जैसे वो आपके घर पे इंटरनेट लगता है ना, हर बंदा कहता है डिवाइस फ्री है, तो आप कहते हैं पैसे तो तू 3 महीने के जी 18,000 पहले ले गया तो डिवाइस तो फ्री नहीं है ना, मतलब मैंने पैसे दिए कुछ ना कुछ, तुमने एब्जॉर्ब कर लिए सारे के सारे। बट ये ट्राई कीजिएगा, इससे आपको 2-3 चीजें पता चलेंगी। एडवोकेसी के लेवल पे जो चीज मैं कह रहा था वो ये होती है कि आप लॉयर्स को ऑन बोर्ड लाना शुरू करें और आप टैक्स अवेयरनेस पे काम शुरू करें, यानी कि जी आप दूसरा एंगल लें, दूसरा एंगल। हाँ मैं मैं खुद ही कह रहा हूँ क्योंकि पहले तो टैक्स फाइलर तकरीबन 24 2.5 मिलियन इतने तो हैं टैक्स फाइलर, ठीक है, बड़ी मुश्किल से बिल्कुल है, 2.5 बिल्कुल तक आ गए हैं खैर के साथ। बिल्कुल तो ऐसे ही है, मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि मैं कहता हूँ पहले 50 कस्टमर फ्री दूँ, कस्टमर एक बार आ जाए, ठीक है। फिर बिल्कुल मैं करें, कहता हूँ खास तौर पर बिल्कुल मैं दें। ये एसोसिएशन होगी, ये खास तौर पर कंसल्टेंट्स, उनको मैं टारगेट करूँ, उनके साथ बैठूँ कि आप जी खैर टैक्स फाइल करें, मुझे लिटिल अमाउंट मुझे दे दें थोड़ी सी, जी जी 5% जी बिल्कुल सही है, 2% स्टार्ट में। बिल्कुल करें,
बिल्कुल आप शुरू ही ऐसे करें और थोड़ी सी कॉन्वर्सेशन, थोड़े ऑनलाइन 2-4 आर्टिकल खुद बैठ के लिखें, टैक्स फाइलिंग के फायदे, वीडियो बनाएं अगर जी लिखना नहीं है तो, बंदा रखें कोई, किसी को थोड़े से पैसे दें, उसे कहे तू 2-4 ब्लॉग लिखो टैक्स के बारे में, किसी से वीडियो बनवा लें, किसी लॉयर को बिठाएं साथ एक वीडियो कर लें, जैसे हम कर रहे हैं वीडियो, ऐसे ही आपको लॉयर्स भी मिल जाएंगे, लॉयर साथ बिठाएं, आप कह रहे हैं मैं कॉन्वर्सेशन करना चाहते हैं टैक्स के बारे में, आप हमारे साथ काम ठीक कर है। लें। तो यू नो देयर आर दीज स्मार्ट वेज दैट यू कैन ट्राई, बट टाइमलाइन करना, मेजर करना जरूरी है इनको। तो जो भी आप करें इनको प्रॉपरली टाइमलाइन और मेजर करें। डॉक्टर सलमान ठीक, साहब, ओके। ठीक है जी बेसिकली आके भाई थैंक यू वेरी मच। असल में बायोमेडिकल डिवाइस के साथ साथ जैसे मैंने बताया तो यूनिक सेलिंग पॉइंट हमारा जो है वो एआई इनेबल्ड ऑब्जेक्टिव डायग्नोसिस भी है और द डिवाइस इज टेली मेडिसिन इनेबल्ड। तो आपका सॉफ्टवेयर बेसिकली इज प्लेइंग अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू फैसिलिटेट द यूजर्स। और जो आप कह रहे हैं कि हमारे जो जो मेन हमारा फोकस यूजर और कस्टमर सेगमेंट है, तो वो सॉफ्टवेयर की वजह से ही वो उसको इनेबल करेगा ताकि वो उससे फायदा उठा सके। तो सॉफ्टवेयर से रेवेन्यू का कैसे हम जनरेट करें, और उसकी मतलब अभी तक हमने ऐसे प्राइसिंग इतनी ज्यादा डिटेल से नहीं की कि इफ अगर आप मेरी जगह होते तो आप ऐप के जरिए से क्लाउड का प्लेटफॉर्म प्रोवाइड्स मोर स्पेस टू स्टोर मोर साउंड्स एंड पेशेंट्स, और फिर उसके ऊपर एआई जो है का मॉडल भी डिप्लॉय हुआ है जो कि कॉल हो रहा है हर मर्तबा जब आप उसको टेस्ट करने के लिए भेजते हैं सिग्नल। तो इससे रेवेन्यू कैसे हम कर रहे हैं और उसकी मतलब उसकी डेवलपमेंट पे जो हमारा पैसा लगा है और टाइम लगा है, तो उसको कैसे मतलब इसको एक्सप्लॉइट किया जाए। देखिए जो बिल्कुल आसान तरीका है वो ये है कि देखें वो इसका ये क्विक जुगाड़ू हल जो होता है वो ये होता है कि जो मैं कराची में क्योंकि अनफॉर्चुनेटली होता हूँ तो हम जल्दी क्विक और जुगाड़ू सोल्यूशन बताते हैं। हम कहते हैं देखिए कितने पैसे लगे आपके सारी चीज पे, वो बताएं कितने। तो आपने कहा कि यार मेरा डेवलपमेंट पे जो रिसोर्स लगा उसने मुझसे लिए 5 लाख रुपए, जो मेरा टाइम लगा उस बंदे का, उस टाइम और मशीन और बिजली और वेयर हाउस और जहाँ वो बैठते थे सब मिला जुला के मेरे कोई हमारे कोई इन्वेस्टर्स के 25-30 लाख रुपए लग गए। अब you know this is what you really want back, so you know what has been invested should come back in an ideal time scenario। उसके दो इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो एक फैक्टर ये कि नंबर ऑफ यूजर और दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है गेट बट प्राइस। यूजुअली जब आप SaaS सॉल्यूशंस बेच रहे होते हैं तो दो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं कि आप अपनी प्रोडक्ट के फंक्शनैलिटीज को 3 हिस्सों में तोड़ लेते हैं। एक होता है कम्प्लीटली फ्री, इट इज दैट पोर्शन ऑफ योर कनेक्टेड डिवाइस विच इज फॉर फ्री। सो फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास अगर मेरे पास फिटबिट है, अगर मैं फिटबिट या फर्ज करें गैलेक्सी वॉच है मेरे पास और मेरे पास सैमसंग का फोन है और सैमसंग गैलेक्सी वॉच है, क्योंकि वो दोनों इंटीग्रेटेड कंपनी की है और वो अपसेल हो गया है तो वो वहाँ पे फीचर्स को फ्री ही देते हैं। लेकिन अगर एक एक्सटर्नल डिवाइस हो जो मुझे अलग से खरीदनी पड़े जैसे फिटबिट, और मैं फिटबिट की ऐप मुझे अलग से इंस्टॉल करनी पड़े, तो जब मैं करूंगा तो कुछ फीचर तक वो फ्री होगा। तो पहले आप डिफाइन करेंगे कि वो बेसिक फीचर जो हर यूजर को मिलने चाहिए मेरी प्रोडक्ट खरीदने के साथ, वो ये 3 फीचर होंगे, ये फ्री होंगे। लेकिन अगर वो इन 3 फीचर के अलावा जो मेरे यूज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जो मेरी प्रिडिक्टिव मॉडलिंग है, वो जो चीजें कुछ हाई स्केल जो मेरे फीचर्स हैं, उन फीचर्स को मैं पेड रखना चाहता हूँ। सो आप क्या करेंगे कि अगर आपको मैं कहूँ कि आपकी 100% प्रोडक्ट है सॉफ्टवेयर पे, तो आप उसमें से ऑलमोस्ट 60-70% फ्री रखते हैं। ये वो फीचर्स हैं जो ऑलवेज इनेबल करेंगे आपकी फिजिकल, आपकी कनेक्टेड डिवाइस, स्मार्ट बायोमेडिकल कनेक्टेड डिवाइस है। मैं इसको कनेक्ट करता हूँ अपने दिमाग में घड़ियों से और एनी IoT प्रोडक्ट से जो मैं लेता हूँ, क्योंकि उनका मॉडल सिमिलर है मेरे दिमाग में। कि फॉर एग्जांपल अगर आज मैं एप्पल वॉच पहनता हूँ तो मेरे पास आईफोन है, तो अगर मैक है तो ये मेरे लिए इकोसिस्टम है, और ये तमाम चीजें इकोसिस्टम में मेरे लिए फ्री हैं। लेकिन ऐसे जैसे ही मैं वो घड़ी बदलूंगा तो मुझे एक सॉफ्टवेयर मिलेगा, लेकिन मैं सोचूंगा कि उस सॉफ्टवेयर के अंदर कहाँ तक चीजें फ्री हैं, कहाँ पे वो मॉड्यूल पेड है। आप एक आसान काम कीजिएगा, अपनी लिस्ट ऑफ फीचर्स बनाइएगा, आपके पास होंगे। लिस्ट ऑफ फीचर्स में से वो फीचर्स जो आपको लगता है एज अ यूजर एंड एज अ डॉक्टर एंड एज अ फाउंडर कि यार इसके बगैर तो फायदा ही कोई नहीं मुझे ये स्मार्ट स्टेथोस्कोप बेचने का, ठीक है ना। ये 4 चीजें तो पता होनी ही चाहिए डॉक्टर। हाँ, लेकिन उसके बाद है गुड टू हैव थिंग्स, वो चीजें जो वुड बी गुड टू हैव फॉर अ पर्सन टू नो but not necessary for people to know. So maybe this can be your predictive
predictive analytics using real time AI and predicting a problem. So आपने कहा कि ये जो फीचर है ना, दो ये मेरे की फीचर है, ये सब्सक्रिप्शन पे ही बिकेंगे। अब वो सब्सक्रिप्शन कितने की होगी वो मॉडलिंग मतलब इतनी आसान नहीं है कि मैं ऐसे हम कर लें, लेकिन उसका एक आसान समझने के लिए जो लार्जर मेथड है वो ये होगा कि हमें ये देखना होगा कि कितने महीने का रनवे है हमारे पास, कितने महीने, नंबर 1। नंबर 2, उस रनवे पे जितने महीने का रनवे हमारे पास है, उस रनवे के ऊपर हमें पर मंथ कितना यूजर चाहिए टू वैलिडेट दिस, टू कर्व दिस कॉस्ट इन दैट टाइम पीरियड। तो आपने कहा कि आखिर 18 महीने का टाइम है मेरे पास और 30 लाख रुपए लगे हैं। तो अब आप 30 लाख रुपए को 18 महीने से डिवाइड करेंगे तो पर मंथ का एक आपको स्ट्रोक मिलेगा, पर मंथ का एक एवरेज मिलेगा। उस पर मंथ के एवरेज को आप देखेंगे कि अच्छा यार, अगर रियलिस्टिकली अगर मैं इसको सिर्फ, अब उसके नीचे आप एक डिवाइड डाल देंगे और पैसे बदलते रहेंगे, फिर आप डालेंगे 500 रुपए, आप देखेंगे अच्छा 500 रुपए डाल के क्या हुआ, फिर आप 1000 रुपए डालेंगे एक्सेल शीट पे, मतलब एक्सेल शीट बना लेंगे और उस पर करते रहेंगे। आपको पता चलेगा कि एक्चुअली अगर एक महीने में 1.5 लाख रुपए बनाने हैं आपने या 1 लाख रुपए बनाने हैं, और 1 लाख रुपए बनाने के लिए जब आप उसको डिवाइड करते हैं 500 से, तो वो फिर एक्स नंबर ऑफ यूजर बन जाते हैं। फिर आप कहते हैं नहीं, ये तो पॉसिबल ही नहीं है इतने यूजर रीच करना एक महीने में, ये तो बन गए हैं 20,000 लोगों को थोड़ी बेच सकता हूँ स्टेटस को। तो आप रियलिटी चेक पे आना शुरू होते हैं कि अच्छा, इसका मतलब ये कि या तो 18 महीने कम है, या ये पैसे मैंने बहुत ओवर वैल्यू कर दिए हैं, या ये नंबर ऑफ यूजर तो मार्केट में है ही नहीं। सो व्हाट विल हैपन इज दैट you'll have a very nice model that you can play around with, and you will get to that sweet spot with a little bit of mathematics and statistics, and you'll get to that number where you'll say कि हाँ, अब मुझे समझ में आ गया है कि मुझे जो ये एक्स अमाउंट ऑफ मनी रिकवर करनी है, जो मेरी प्राइवेट टाइम इन्वेस्टमेंट है, मेरी पर्सनल इन्वेस्टमेंट है, मेरे लोगों की इन्वेस्टमेंट है, मेरे आज की इन्वेस्टमेंट है, और ये मैं कुछ अर्से में वापस ले आऊंगा। और वापस लाने के लिए मेरे पास जो तरीका है वो ये है कि मैं अपना इसकी डिलीवरी ऐसे कर लूंगा कि मैं शुरू में सब्सक्रिप्शन पे बेचूंगा, आगे जाके जब आपके पैसे रिकवर हो जाएंगे तो फिर आपका यही रेवेन्यू मॉडल भी होगा। तो आगे जो आपने पैसे कमाने हैं अपनी इनिशियल इन्वेस्टमेंट निकालने के बाद, वो सारा मतलब प्लस है from what where you started off from. But your pricing can improve once you kind of get through your capital investments. Then you will always be able to kind of get that money back. So ये थोड़ा सा बस काम है, आप बैठ के इसको प्रैक्टिस कीजिएगा। आगे भी देखें, पहली बात ये कि देखें अभी हमारा जो सेशन हुआ है, कभी जिंदगी में कोई जरूरत पड़े आप लोगों को तो प्लीज NIC पेशावर को आप लिख सकते हैं, वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं, and I can the more I can do is I can at least respond simple answers at least. And Akib, we would love to have you at NIC Peshawar as well. Whenever you're in Peshawar, or maybe we would plan something Definitely up where we could call you up to Peshawar, और आप पे आके हमारे स्टार्टअप से one-on-one मिल भी सकें। No, please do. मैं इस्लामाबाद भी जाता हूँ, NIC इस्लामाबाद में भी परवेज and friends they call me over, तो बड़ा मजा आएगा। So please let me know whenever. I would love to come definitely over. we'll call you over inshallah. With Thank this, you. I think we're at the end of the session as well. Thank you so much for joining in. We had a lovely session. I'm pretty sure the starters learned a lot. And with that, we'd like to close the session. Thank you so much, Akib. Thank you so we look much. forward to hosting you so at much. NIC Peshawar. We look forward. Thank you so much. Thank you so much. Take care. Thank you very much. Assalamu alaikum ji, Khuda Hafiz. Thank you ji. Thank you ji. Allah Hafiz. Thank you so much. Thank you. Allah Hafiz. Assalamu alaikum. Allah Hafiz.